Sou, moien an häerzlech wëllkommen zu Final Fantasy 15. Ja, et ass e Mount hier. Ech weess, et deet mer leed, mee voilà, menger Hand geet et sou wäit, also et et geet besser. Et ass nach net gutt, et geet besser. An ja, voilà, mir wëll haut Final Fantasy fäerdeg maachen, dat mer deemnächst mol mat engem neie Spill kënnen ufänken. So, ja, es ist endlich mal soweit, endlich mal wieder soweit. Ein Livestream mit mir, mit dem Rabio. Äh, heute, äh, wie gesagt, wieder Final Fantasy, dass wir das äh, fertig bekommen. Und äh, ja, wie gesagt, meine Hand geht besser, aber es ist noch nicht ganz weg. Und äh, ja, moin! Oh, damn, das wollte ich an sich ausmachen. Moment, ich muss nochmal neu starten. Moin, Chris! Den hunn ech an sech ausgemacht. Moment, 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 wir müssen, wir müssen hei eng rausgoen. Ah, wie geet dir? Wie gesot, mir geet et äh, sou ganz gutt. Kann net meckeren. Meng Hand deet nach deemno wéi, wéi ech se dréin an hale wéi. Awer, wéi gesot, dat ass vill besser. Ech kann äh, net meckeren. Ah, wéi geet et dir, Chris? So, Moment. Äh. Noctis. Oh, damn, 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 damn. Äh, ass normal, äh, moien. Ja, moien Terry, äh, mir geet et gutt. Wow, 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 neue Follower. Wow! Okay, ich muss den Chat nach eemol anescht maachen. Ah, ech gesinn de Follower guer net. Wat ass dat fir een? Hallo? Ah, M Devil huet mer een Host gemaach. Villmools Merci fir den Host. Ey, merci. Merci Chris. Äh, ja, moien Tiger, mir geet et gutt. Äh, wéi geet et dir? Moie, äh, also Quid ass den, äh, ah, fir wat hues du den Numm da geännert? Wéi war hues du dann dein Numm geännert? Wéi gesot, ähm, wat sinn esou vill Mods dobäi komm, dat gëtt et jo guer net. Äh, ech muss hei äh, suchen. Ah, da. Äh, Sora. Voilà. Dat heite wëlle mer net méi hunn. Voilà, da gi mer erëm zeréck. An da starte mer Final Fantasy eng Kéier. Wéi gesot, Mods, ech hunn dran gemaach, well ech cool fonnt hunn, hunn ech mer gesot, sou, ah, fir de leschte Moment, also fir déi lescht zwou Stonnen, dräi Stonnen, wou mer elo spille wäerten, äh, brauch ech, äh, also kommen déi Mods wahrscheinlech net gutt un an do hunn ech am, wollt ech an sech am rausfummen, mee dat ass net gaangen. Äh, well ech, äh, den YouTube Channel net méi wëll benotzen. Ey, ja, meng Tastatur. Moment, Moment, hues recht. Ah, ech fannen d'Këscht net méi. Moment. Ah, warte, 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 warte. Ah, jetzt muss ich aber hei drunter stoen. Ja, hei, äh. Razer Oren, äh, Ornata Chroma, Ornata Chroma. Wann ech do richteg ausgeschwat hunn. Ähm, denk dru mech nächst Joer als Gäscht anzelueden bei Zock. Ja natierlech. Wéi gesot, also Zock mat Häerz Plange sinn nach net lass gaangen, well ech nach ëmmer op T-Shirte waarden. Ähm, mee wann T-Shirten, soubal T-Shirten do ass. Ja, ech kucke wéi ech dat maachen. Ech kucke wéi ech dat maachen. Ähm, well so, well so vill Leit dobäi sinn, ne? Dat, dat ass schon mega äh, so, wah, wéi well so vill Leit dobäi sinn. Mee okay, ähm, nee, äh, ech kann iech alleguer, ech kucken, dass ech eng Ëmfro maachen op äh, YouTube oder. Twitch oder Facebook oder sou. An dann äh, sidd der häerzlech wëllkommen. A wéi vill kascht T-Shirt? Ma T-Shirten äh, kritt een nëmmen am Stream. An déi kaste, also déi kaschten nach näischt. Awer ab enger Spend vu 15 Euro kritt een den T-Shirt automatesch mat dobäi. Dat heescht, du muss 15 Euro spenden, fir T-Shirt ze kréien. Mee dat ass am Moment, well mer am Moment nach awer keng äh, Verkaflizenz hunn. Dofir däerf mer, dofir verkafe mer déi net, also gi mer se ab enger Spend vu 15 Euro dobäi. Dat ass bësse Mischmasch, mee voilà, sou si mer an enger Grauzone, dat, dat wäert schon klappen. Dat ass fir gudden Zweck, gell? So. Hoffentlech natierlech, dat lo net sou vill äh, gehate gëtt den T-Shirt. Mee wéi gesot, T-Shirt kritt een nëmmen ähm, während dem Stream. Mee wéi gesot, mä ech schaffen drun. Villäit, also Zock mat Häerz geet och, entwéckelt sech och weider. Wahrscheinlech kënnt och iergendwann de Moment, wou mer T-Shirten einfach sou per Shop verkafe kënnen. Mee am Moment si mer nach net, net um, op déier Héicht, fir dat ze maachen. So, Kevin, hast du was verstanden oder soll ich es nochmal übersetzen? Moment, äh, ich muss mein Handy mal heute bei mir halten. Okay. Ähm. Remagie Shift. Hallo? Ich mach das doch. Okay, das klappt gerade gut, ne? Ah, ass den Toun bëssen hart? Oh, schon grad den Toun ass mega hart, ja. Ja, den Toun ass e bëssen hart, ja, Moment. Oh, den Toun ass wierklech grad e bëssen hart. So, ja, de Fall nach wéinst, wéinst den, äh, wéinst den Dingens, äh, wéinst den E3. Äh, hunn meng. Dat ass cool. Dat ass cool. Wou nach meine Gamer no. Ja, ech hunn se och nach ëmmer, ech hunn se och nach ëmmer. Äh, ech hunn se och nach ëmmer. Ah, do läit eppes. Ech wosst et dach. Nee, ech muss fir d'éischt mol erëm an d'Spill erankommen. Äh. Ich ha ja, hal se. Selbst, das, das sind, das sind Einzelanfertigungen, Chris. Das sind Einzelanfertigungen. Déi kritt ee keng zweet Kéier. Ja, do läit och nach eppes. Do och nach. Äh, Lasersensor. Hei läit och nach eppes. E Mega Phoenix. Alles, wat ech so brauch. Genau, ja. Ja, das sind Einzelfertigungen. Äh, Chris, äh, äh, Kevin, bist du noch da? Hast du äh, verstanden, über was wir geredet haben? Oder soll ich das noch über, übersetzen? So. Ähm, ja, äh, also ich hoffe mal, ich rede mal ein bisschen auf Deutsch weiter, man weiß so multisprachig. Ähm, äh, ja, wie gesagt, ich probiere das Spiel heute fertig zu bekommen. Das wird aber noch eine Zeit dauern. Also ich habe heute Ende Stream angesetzt äh, um Mitternacht. Ich hoffe, bis dahin bekommen wir es fertig. Wenn wir es bis dahin fertig bekommen, äh, könnt ihr mit mir aussuchen, was wir als nächstes spielen. Das ist doch eine gute Idee, oder? Völlig verlassen. Kein Wunder, dass ich mit mir selbst rede. Okay. Oh, do, do, do. So. Hei ass och nach eppes. An da gi mer an de Lift. Verfluchte Siecher. Komm schon, das ist mies, geil. So. Aktiviere den Lift. Was Äh, für eine widerliche Stadt. ja, du siehst es. Also mir kluppe lo nëmmen äh, d'Haaptstory duerch, ha? Weit und breit niemand zu sehen. Oh, Mutterseelen allein. Ob du deine Freunde wohl jemals wiedersehen wirst? Ich muss die anderen finden. Sie müssen hier irgendwo sein. Ah, ich kann mich verstecken. Okay, wie weit kann ich mich verstecken? Das ist uncool, wie weit ich mich verstecken kann. Ich, ich, ne, ne, ich der coole Kerl, wann ich sich verstoppen kann. Da muss ich sich meistens immer verstoppen. Wie kommst du dich noch un... Ja. Also, ähm, ähm, für, für die Leute, äh, für, äh, ich rede einfach mal auf Deutsch, dass jeder es versteht. Ähm, Kevin, äh, Kevin, Chris hat gerade die Frage gestellt. Ähm, oh, um 11 sinn ech erëm. Okay, cool. Äh, ähm, Chris hat gerade die Frage, also Frage gestellt, ob, ob, wir, ob ich mich noch erinnern kann, wie, wie es am ersten Livestream wär, gewesen war, wo er uns äh, auf dem PC äh, in Overwatch fertig gemacht hat, obwohl er, ich glaube, Overwatch ein oder zweimal erst vorher gespielt habe, ha, hatte. Und wir aber damals äh, fast dauerhaft gezockt haben und, und äh, ja, er hat uns gut fertig gemacht. Er, er hat uns gut. Also er hat zwar äh, Gott sei Dank nicht gewonnen, das wäre sehr übelst peinlich gewesen. Aber er hat uns gut fertig gemacht. Also wir hatten unsere Probleme. Lauf. Äh Äh, ich muss den. Ich muss den aus. Genau. Da. Ja, und ähm, Chris hat noch eine PS4, meine, ähm, PS4 Controller gespielt, ja. Oh Gott. PS4 Controller. Äh, versteck dich in den Ritzen. Vordergrund. Irgendwas ist an diesen Dingern hier anders. Du kannst keine Türen öffnen mit der Maschine. Ah, ich kann es auch so fertig machen. Okay. Bleibt Das heißt, nur noch weglaufen. Schnell, lauf. äh, hier gibt es verschiedene, wieder Ist die verschiedene Magie der Wege. Kunst etwa so jämmerlich? Ja, du musst Space mit der Mann, da muss es auch so gehen. Da muss ich auch so gehen, dass du dick gut mit der Mann. Also wie gesagt, das ist richtig gut fertig gemacht. Ich kann äh, ich kann nicht anders so wie es war. Altes Buch. Äh, geh mal heiner. Na, lauf. Wir müssen irgendwie schnell durchkommen. Das Denen stimmt echt was nicht. Ja. Na, also mit Safe-Raum brauchen wir im Moment nicht. Ich Safe-Raum brauchen wir wirklich im Moment nicht. Was läuft Rennt da? hier etwa jemand nackt durch die Gegend? Schlüsselkarte, gut. Ähm, ich zocken schon seit ich äh, für einen kleinen äh, ja. Ja, ich, ich, ich hun an sech och ugefaangen mat Controller zocken, mat der PS1, a mat der mam Gamecube an esou weider. A Gamecube war an sech meng éischt Konsol. Also net meng. Et war net meng Konsol, mee et ass déi éischt Konsol wou ech drop gespillt hunn. An dono ass PS1 komm. Ja, mee wéi gesot, ech hunn ni, ni Online-Shooter gespillt, ass dat mäin Déngen. Es geht wirklich großartig voran, oder? Ja. Du sees eppes. Warum? Mhm. Die stehen gleich op, die Doten. Jetzt bloß nicht verlaufen. So, Final Alexi fand. Ja, ja, GTA San Andreas war auch geil. GTA San Andreas war auch geil. Hey, Ah! An ech falen nach drop ran, geil. Ah. Aha. Kann Schei ich aktivieren? Nee. Da muss ich mal äh, Folge Prompto. Okay. Ja, ech hunn äh, zum Beispiel ähm, wou ech PlayStation 1 krut hunn. Okay, ech, ech hunn GTA San Andreas nie duerchgespillt. Muss so ginn, ech hunn nie duerchgespillt. Ech hunn ëmmer Schäiss gebaut. Ech hunn ëmmer erëm Schäiss gebaut. Si sinn nie weiderkomm. GTA 5 ass den éischten GTA, deen ech fäerdeg gespillt hunn, also den ech duerchgespillt hunn. Ähm. Ja, wo, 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 wo ich, äh, wo ich grad stoe bliwwe sinn. Hm. Dieses Gerät, Sicherheitsstufen, müsste gehen. Zugangsberechtigung auf Stufe 2 erhöht. Okay, cool. Berechtigung zum Öffnen von Zugängen der Stufe 2. Ja, um Handy. Hä? Ja, ich weess, dass du dem Handy durch. Also, du hast nicht mit dem Handy. Äh, okay. Ja, okay, du hast verstanden. Ähm, ja, wie gesagt, schon nie durchgespielt. Äh, mee zu der Geschichte, wo ich virdrun hängen geblieben sinn. Äh, wo ich PlayStation 1 krut hunn, hunn ech menger Mamm net gezielt, ëmmer wa, wa, wann Werbung war. Äh, ëmmer wann Werbung war, hunn ech Playstation ugemaach an gespillt. A meng Mamm sou, Spills du schon erëm? Sou, Nee, dat ass Werbung! Äh, mee meng Mamm war e bësse méi schlau wéi ech. Si huet dat rausfonnt, dass ech, dass ech geflunkert hunn. Mein Bruder huet mäin. Däin Knuff grad um Zocken. Mein Bruder huet mäi Knuff. Hä? Wat, wat ass Knuff? Wat ass Knuff? An. Hä? So. Hä? Wa, hä? Dein, äh, dein Bruder spillt irgendeppes. Mee wat? Oder um wat? Oder, hä? Ich frage mich, ob Prompto noch lebt. Autorisierungsfehler. Zugangsberechtigung dieser ID-Karte Stufe 2. Autorisierungsfehler. Zugangsberechtigung dieser ID-Karte Stufe 2. Hab ich Stufe 2 nicht? Ich hab. Hä? Ich hab die doch. Hä? Ich hab die doch gerade aufgewertet, oder nicht? Ja, ich ginn einfach mal weiter und dann ass déi Saach och gutt. Äh, Surfkontrolle ass een speziellen Controller. Okay. Okay, gut zu wissen. Wusste ich mal nicht. Ah, dann darf man se op der anderen Seite. Äh, aufheben, hei. Super Elixier. Brauche ich nicht. Passieren. Ech sinn um Wee. Ah, okay, krieg ich den Shooter. Komm. Ja. Oh Gott, ich komme nicht dran. Ah, das ist cool. Das ist cool. Ey, kannst du. Moment. Ah. Ich hab grad Haut, äh, Haut drauf gehabt. Ah. Äh. Kann ich das normalerweise nicht? Während dem Sprangen schießen. Ah, du kannst den auch beim Overwatch benutzen. Okay. Das ist cool. Das ist cool. Ich bin auch am Gang zu überlegen, ob ich mir einen neuen Controller kaufe, weil den heute äh, von der Xbox, den, den, den hat den auch sing, sing, sing best äh, Zeiten 100 Komm, wir sehen das mal so. Zugangsberechtigung auf Stufe 3 erhöht. Berechtigung zum Öffnen von Zugängen der Stufe 3. War das nicht eine gute Falle? Oh, damn, Vollidiot. Dachtest du, dein lieber Freund wäre tot? Nun, wenn du weiter so trödelst, dann ist er das vielleicht bald. Ech trödel net, ech spillen Final Fantasy. Muss een duerchkucken. Noct, was meinst du? Vielleicht war das am Ende doch dein Freund. Autsch. Okay. So, da können wir ropgoen. Ja, können wir ropgoen. Ah, er geht gar nicht drauf. Damit. Egal. Ich habe ein paar Sachen gesammelt. Das ist auch immer gut. Do ware mer. Mee wart mol, mir waren net ganz. Mir waren net ganz dohannen, oder? Mein Bruder, mein Bruder nervt mech esou krass wéi. Ja, ich spiele noch schon lange kein Fortnite. Also, weißt du, ich, ich spiele Fortnite mal, mal immer so zwischendurch, gell? Mee, äh. Voilà, ich spiele doch nie. Äh, also, ich spiele, weil die anderen spielen, mee, voilà, ich selber. Aber mein kleinen Bruder auch so, ich bin mit dem großen Bruder auch auf den Sack gegangen. Das ist mir gar nicht aufgefallen. So. Da wollt an hannen an Eck nach gucken goen. Wat hei gëtt. Ob et hei iergendeppes gëtt. Nee. Ah, okay. Da können wir ja auch am hei durchgoen. Äh, wie gesagt. Kanns de mir Tipps ginn wéi dat heen ophält? Dat ass schwéier. Dat ass schwéier fir engem ze soen ophale mat zocken. Well wann ee mär, wann ee mär dat giff soen, giff ech nach méi spillen. Extra fir dir op den Sak ze goen. Äh. Ja, du kann sech, du kann sech eppes dogéint maachen. Äh. Mee voilà. Ob dat ëmmer so, so eng gutt Idee ass. Wéi gesot, wann du mech fréier, wann du mir fréier gesot häss, ech soll ophalen mat spillen, dann hätt ech nach äh, extra weider gespillt. Oder, oder méi gespillt nach. Bitte nicht weinen vor Angst. Ähm. Ja, mee voilà, du, dat eenzegt, wat du kanns maachen, ass äh, Ja, ja, ma, also, also deng Konsol sinn deng Spiller. Wat nach eréischt 9 Joer al ass. Et sinn deng Spiller, dann da so him, wann een sech opreegt, dann hues him Saachen ewech oder sou. Okay, da reegt en sech nach méi op, mee dat muss de dann dee Moment aushalen. Du muss dech halt, du, oder du muss, muss halt soen sou, ja, äh, wann s de, äh, wann s de dech gutt a fäin behëls, kanns de souguer e bësse méi spillen, mee voilà. Nee, du wëlls dech vum Spill ewechkréien, wat ass dat fir eng domm Saach, gell? Alles mäin. Ja, voilà, dann, äh, so, dat ass mäin. Ähm, du däerfs domadder spillen, wéini ech wëll. An net wéini s du wëlls. Ähm, an, äh, voilà, pak deng Saachen gutt ewech, well ech als klenge Brudder weess, wou ee, ween un d'Saache kënnt. Mäin Brudder huet mir et och ëmmer verbueden ze spillen, mee voilà, wou hien net, wou hien dann net do war, hunn ech awer gespillt, ne? Wenige Meter bis zum Ziel. Bald hast du ihn zurück. Ja, sech vill spillen ass net gutt, gell? Ah, weess du, wann du mol sou e Weekend duerchmëss, ah, seet jo och keen eppes dogéint. Wartet etwas Kostbares auf dich. Wann s du och e bësse méi spills, seet och nach, mee du muss däi Liewen an d'Rei kréien. Soulaang s du däin Liewen an der, an der Rei hues, äh, ass et an sech egal. Keine Angst, entweder äh, Verriegel oder kein Strom. Äh, kann ich ums Eck laufen. Ah, da. Wenn ich hier runterfalle, ist das Hihi, ich och. Kennen viel Platz, ja genau. Du fallen wir ruf, oder? Nee. Muss man rum zurücklaufen. Oh, äh. oh. Da. Hab mich noch gut gesehen. Okay, der Verdomme umgefangen. Okay, dann ist gut. Äh. Jo, ech kommen net méi dozou ze zocken, well. Aha. Los, muss mal laanscht wann ech Shift. Ja, ja, wéi gesot, ech sinn weekends och oft ënnerwee, mee heiansdo, heiansdo muss et awer sinn, heiansdo, keng Ahnung, heiansdo mécht dat awer Spaass. Ähm, Okay, dat bréngt guer näischt. Okay, dat bréngt guer näischt bei deem. Ech muss en awer elo iergendwéi ëmbréngen. Ah, damn it. Ech wëll meng Waffen erëm hunn. Äh, ech hu mech déck domm ungeluet. Ech hu mech hei mega domm ungeluet. Äh, mat Kollegen Uwe Seifer bei. Ja, genau, mat de Kollegen. König spielen, wenn du nicht einmal kämpfen kannst. Wéi gesot, genau, einfach relaxen oh, Weekend maachen, mat Kolleegen anlueden, äh, zocken. Es sinn esou vill Level iwwert hien, dat mécht mir guer näischt aus. Äh. Gott. Ist ja wieder langjährig hier. Äh. Dat dauert nach e bëssen hei, also ich hoffen der huet Zäit. Äh, Gott, was ist das dann? Ech muss do iergendwéi anescht laanscht kommen, ne? Oh, mengem Zëmmer ass erëm sou waarm, gell? Äh. Okay, mir mussen eis eng aner iwwerleeën. Ween huet mech gesinn? Hie ka mech doch guer net gesinn hunn hei. Äh. Ah, nur voll Liewen, fuck it. Äh. Also das kann wirklich länger dauern hier. Und laufen. Äh, dat dauert e bësse méi laang. So. Wo ass den Garden ass hin? Oh, damit. Au, au, au. Ja, wéi soll ech weess guer net wat ech ziele soll. Wéi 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 ass et Iech dann de leschte Mount esou ergaangen ouni mech? Also wie ist es euch denn entgangen so ganz ohne mich? Habt ihr eine Geschichte zu erzählen? Einfach was ich noch nicht weiß. Nee, oh, damit. Ja. Hier kommt er nicht hin. Äh, Gott. Zack. Äh, Moment, Moment, Moment. Ja, hallo? Okay, bis gleich, Moment. Voilà, lo kënnt mäin äh, onerwaarte Gaascht. Ech ginn déi lo erof bei d'Dier sichen, dann, äh, dann spillen ech weider an hie kommentéiert mat. Bis gläich! So, du kannst dich dann einfach nur noch an setzen. Oder direkt. 32 Grad. Ça va. Ah. Okay, ech sinn am do. Mäi Gast ass och lo heibannen. Ech hunn e schonn ugekënnegt. Hello! Eh, ech man der bësse Plaz hei an der Cam. Eh. Komm schon. Ja, den, den Kampf ass bëssen eintönig. Äh. An soss Sam, wéi geet der? Oh, nice. Ja. Also wann du wann du Kopfhörer dobäi hues, kanns du matlauschteren, ne? Wéi? Well ech hunn do Kopfhörer leien, Moment. Ja, Chipse sinn ëmmer gutt. Wann ech rode géif, géif ech soen, du spills Final Fantasy. Ja, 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 ech wëll, ech wëll et haut fäerdeg spillen. Ech hat elo fir e puer Sekonnen begriff, wien soll deen e Chrëscht ginn, et war Metal Gear Solid. Ech kéint mer och e Mod erofluede fir Metal Gear, dat den Ding, dat den Noctis ausgesäit wéi bei Metal Gear Solid. Ween, den Noctis. De Snake? Ja. Free the Snake. Ja, hei. Elo kanns de lauschteren, wat ech héieren. Nëmme Blödsinn. E bëssen In-Game Sound, ne? Ja, Oh, pardon, ech héieren pardon, awer pardon, pardon. Sound. Äh. So, ech rutschen hei e bëssen eriwwer. Äh. Äh. Ech muss mech lo nei einrichten hei. Warte, ich mach e bëssen. So. Äh. Nee. Do ass de Sam. Kann d'Kamera leider net e bisschen dréinen. Dat ass net schlëmm. Si gesi mech, si gesi mech net. Ja, genau. Si gesi mech net. Perfekt. So. Ah, da machen wir die halt lo fertig, oder? Machen wir fertig? Wir machen fertig. Ah, hallo, mat dem Scheiß. Wéi vill Spillstonnen hues du da schonn drüber? Wéi vill? Spillstonnen. Äh, kann schon dono so, wann wir um dobausse sinn. Oh, ech hu keng FP méi. Autsch. Ah! Weg dech lo! Mein Gott! Dat Spill heiansdo, gell? Wéi? Äh, heiansdo, ja. So. Ech hoffen, du stierfs lo. Dat dauert ëmmer extrem laang, bis dat gestuerwen ass. Ja. Ma am Moment ass das Problem, ech hunn am Moment keng aner ähm, Waffen wéi déi Rank. Mir sinn déi ofgeholl ginn oder voilà. Ech zweifeln grad u mär selwer an ech kann déi grad net benotzen. Ja, ich muss noch eng Kéier kurz verstoppen, dann kann ich dann dann kann ich nämlich méi schnell MP zurück. Aber dem sowieso kein Schued mit, das ist sowieso egal. Das sind einfach überlevelt, gell? Sie sind so weit überlevelt. So. Hu mer en endlech gekillt. Okay, hei komme mer net weider. Ah. Kannst du boxen? Wéi boxen am Spill mengs de? Well a Real Life kann ech net boxen. Am Spill ich mein, kann och net boxen. Okay, wéi sinn ech dann hallo hei weiderkomm? Ich wees net méi. Nach een! Da mech du verarschen. Hey, ass kee Wee fir raus. Am Spill kann ee boxen, wouss ech net. Am Spill? Ja. Ah sou, okay, cool. Wouss ech mol net. Muss ich den enke killen oder wat? Ech hunn dach grad gekillt! Ech wëll deen net enke killen! Dat lo schon wierklech laang. Gëtt awer keen anere Wee. Du muss nach irgendwie dünner kommen. Ja, ech si jo schon eng Kéier dünner komm. Ah, muss nach irgendwie Ich geh nur mal im Kampf. Nee, ich kann, äh, ich kann mir keine andere Waffe holen. Nee. Ja, ne ganz gut. Bei äh, keinem, keinem anderen Eck kann ich äh, mich hinabücken für mich schnell äh, EP zu kriegen, das ist das Problem. Äh, MP zu kriegen. Leider ist der Problem. Ich gif mech nach iergendwou anescht verstoppen. Hello. Mee ech war schon eng Kéier do. Ech hunn d'Spill schon eng Kéier fäerdeg gespillt. Mee mir, mir kommen da iergendwéi hei duerch. Mir komme schon hei iergendwéi hei duerch. Hä? Kriss mech net. Läit eppes. Muss mat ëmmer verhalen. Na, dann laufen wir noch ein bisschen weiter. So. Ja. Ah. No. Hey, soll ich das Spiel eigentlich fertig machen, dass ich da mal ein anderes Spiel kann anfangen, weil ich schon bald zwei Monate haben am Gangen. Äh. Ey, Gott. Ech hunn och lo neien äh, Crash Bandicoot kaf. Den HD Remake. Ah, dat has mer gezielt, jo. An du has da, ah, du has gesot, dass den Interface ass schwéier fir eens ze ginn, ne? Nee, nee, Steuerung äh, ass, ja, genau. Lo, lo misst du, ja, deemools war et vill méi geskillt, ja. Ja, fréier war. Fréier hues du missen gutt sinn, fir e Spill iwwerhaapt kontrolléieren ze kënnen. Du bass guer net méi gewinnt. Du bass, du bass et einfach net méi gewinnt, e Spill ze léieren. Wou ech fir d'lescht den Super Mario World gespillt hunn, oh mäi Gott, ech sinn op eemol esou ewech gefuer. Ja. Ech einfach net méi drun gewinnt sinn, esou richteg rabiat Mouvementer ze maachen. Controller. Nee. Ja. Au. So ein Dick. Mhm. Ja, se ginn mega. Ja, ja, ja. Das ist einfach, sie gehen so weit ans Spiel ran, geil. Fir dann wierklech an dem perfekte Frame deen Move ze maachen, dass dat Move an deem Move an dat Move kënnt. Genau. An ech denke mer einfach sou, Alen, ech si frou, dass ech iergendee Moveset hinnerkréien. Weess ech net. Géint Dr. Pepper? Ich weess net, wou se hinner gemaach hues. Du bass knapps mol bitte heibannen, Sam. Hal awer op! Ech denke kee Dr. Pepper. So, kann een de Sam och gutt héieren? Ech gesinn dann an sech do schon dann net bisschen gekuckt. So. Okay. Lo hal op. Eva, komm ich net duerch. Wéi wäit komm ech äh, nirgendwou hinner? Kann een dat mer verroden? Ah, da kënnt ee schon erëm. Ech kämpfen net enke géint deen, ne? Ich kann net op Këschten sprangen, ich kann nirgends eriwwer sprangen. Ah, do, oh! Oh, sinn ech blann! Oh, sinn ech blann! Oh! Wann ech gleef schlo mech een. Oh fuck, das ist hei. Scheiße. Das kann dein Wunsch erfüllen. Äh, den, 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 äh, de Chris hat nach geschrieben, wann du mein Skill weißt. An einer dumm Werbung für sich machen. Gut, Chris. Gut, gut. Ah. Der Chris ist in Hell. Äh, muss ja auch noch extra Werbung für sich, ha? Béisen do. Ich weiß nicht. So. Hei läit eppes. Dynamo. Dann läit op der anerer Säit leien zwou Saachen normalerweis. Äh. Du, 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 du. Okay, wie immer. Ja. So. Ähm, okay, du geht weiter. Hi. So. Nee, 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 nee. Das schon äh, méi. Ja, ja. Oh ja, oh ja. Komm, ech dech schloen. Nee, du konntest mech net schloen. De Sam ass den Eersten, dee mech schloen däerf. Ja, awer och nëmmen am Bett. Genau do. Dat sinn puer Hamburgerchipsen schmaachen. Hamburgerchipsen? Ja, Hamburgerchipsen. Déi schmaache wéi wann s de géifs en Hamburger aus McDonald's. Ah, dégueulasse. Gell, schmaacht wéi Hamburger. Ah, dégueulasse. Ah! Also ich fand so schlecht schmeckt das auch nicht. Ah, nee, de Ketchup-Geschmack. Das ist Ketchup. Ich Ketchup. Ja, Ketchup Monster. Ja, mee. Ah! Die Kombi vun. Ah! Die Kombi vun äh, Ketchup an. Ähm, ja, ja, dat war's. Die Pommes frites hast du auch gerne mit Ketchup. Well, hunn ech de Schlëssel, den ech brauch. Kann dem rofgoen. Ah ja, fir d'Leit déi et net wëssen, ähm, mir hate jo sou schéin Maueren bei eis opgebaut am Livestream. Da war do huet d'Sam mär gehollef. Hello. Hien ass meng riets Hand. Ja. Lénks hëls du fir Saachen déi ech net Nee, an sech ëmgedréit. Dat brauch een fir kee Mensch net ze wëssen. Ah, do sinn ech deng lénks Hand. Ähm, okay, hei ass näischt weideres. Da ass och näischt weideres. Technesche Support. Lass dich doch nicht entdecken, du Tölp. Ja, dat si sou komesch Gestalten. Fro mech net. Du muss mir emol erklären, firwat du nëmmen déi Waff hues. Ma, ähm, wa, mir sinn hei an engem Gebiet, wou hien déi, well hien, hien beschwuert déi aner Waffen. Ja. A mir sinn grad an engem Gebiet, Wou s de net kanns beschwören. wou ech déi net kann beschwören, voilà. Oh, an et gëtt keng aner Waff, wou s kanns beschwören, ofgesi vun där. Ja. Also, Well, well, och äh, keng de, aner de Reng. Waff, wou s du nach net hues. Wou Nee, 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 hie beschwört se alleguer. Au, ausser vläit, äh, äh, nee, Moment, nicht möglich, ja. Gesäis du. Well ech kann och an sech och Waff, also normal Schéisswaffen huelen, mee déi beschwört hien och. Vun du de. kanns. De Rang benotzen. Ja, ja, ja. Das so. Méi méi an d'Längt ze kréien, well méi schwéier ass et net. Oder mol op den Schwierigkeit wou ech Schwierigkeit grad wou ech spillen ass et net schwéier. Well ech spillen äh, ech mengen op easy. Ja? Ja, ech sinn ech denger Meenung. Voll denger Meenung. Äh, so, hei ass näischt méi, hei ass och näischt méi. Wer muss da iwwerall wieder sprangen? Ech muss net iwwerall wieder sprangen, dat mécht automatesch. Ech weess nicht, wer muss hin iwwerall wieder sprangen? Ech weess et net. Äh, ech weess et net. Ech wollt nach op der aner Säit op den, op den Vorsprung do rop. Hei. Verléiers du iwwerhaapt d'Liewen, wann déi dech ugräifen? Ah, ah. Firwat net? Well ech äh, déi Rüstung hei unhunn. Déi kriss dann se, äh, déi hues du halt an sech kritt. Ähm, äh, das an sech, well et déi Complete Edition ass. An du an sech Complete Edition keefs, well du d'Spill schon kaf, also well du d'Spill schon gespillt hues. Mhm. Äh, hues du d'Doten do dran, äh, fir méi schnell, méi schnell ze ginn. Kannst méi schnell duerchspillen. Da gëss manner oft äh, geschlo. Brauchst du net op deng Verteidigung opzepassen. Ja. A well ech jo schon eng Kéier duerchgespillt hunn, wollt ech mer déi Méi net eng Kéier maachen. An dofir hunn ech dat esou geregelt. Mee et gi mega vill Mods mëttlerweil. Mëttlerweil kann ech och als Sora duerch d'Géigend lafen, ne? An jo, voilà. Lo sinn ech, mir si lo, komm mir soen, Wierklech am letzten Aachtel vum Spill. Ah, nee, oder mir sinn um Kapitel 7 an kuerz virum Kapitel 8, sou ass et. Dach, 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 ech ginn grad erëm zréck. Ah. Ech muss nämlech de Lift aktivéieren. Dofir muss ech de Stroum do aktivéieren, fir dohinner ze kommen. Dass ech meng Quad hei kann opstufen, dass ech de Lift kann huelen. Ja. Yeah. Gut gemacht, Majestät. Hier, etwas Abwechslung. An lo stellt hien d'Bréck futti. An ech kann eng Kéier opwerfen. Dat war dach kloer, oder? Dat war sou kloer, dat dat do geschitt. Du musst sowieso wëssen, dass du schon eng Kéier duerchgespillt hues. Ah, ech weess och net méi alles, ha. Ech hunn och schon, schon vill, vill Saache gemaach, déi ech virdrun net oh. esou gemaach hunn. Einfach fir nei Wee ze goen, fir nei Saachen ze entdecken. Genau aus dem Grund gëtt Zäit, dass Elder, Elder Scrolls 6 erauskënnt. Ech hu Skyrim esou oft a mengem Liewen ugefaangen, dass ech elo näischt Neies méi fannen. Ja, ja, ja. Ech fanne guer näischt méi eraus. Ech mengen, ech hu mëttlerweil alles gespillt, alles gecheckt an esou. Ech hunn d'Bicher alleguerte gelies. Voilà, dat ass eng vun senge Waffen. Déi gesinn normalerweis anescht aus, mee voilà, ech hunn e bëssen opgemotzt. Ech hunn den Waffen äh, aneren Design ginn. Ah, okay. Das heißt, wie Kaktus oder wéi? Ja, ja. Einfach Kaktus. Kennst du, äh, kennst du die, das, das ist an sich ein Insider, kennst du die Kaktussen äh, von Final Fantasy net? Äh, Pak, Paka? Pak? Ech muss déi lang iwwerleeën. Ja, Moment. Äh. Hallo? Final Fantasy Kaktus. Ja, bist du voll, voll falsch verstanden. Final Fantasy Tat, äh, Kaktus. Gott! Äh. Do, Kakadua heescht en. Ah ja. Déi gesäit am Fong aus wéi den Digimon. Ja, kuck, do hunn ech och eng aner Waff. Do kann ech och ëmschloen. So. Äh. Ah, do, ja. Hör mal op. Vielen Interagieren. Dank. Ruhe Ruhe in in Frieden, okay. Nee, dat Schwert, äh, all déi Schwerter, déi ech so hunn, dat sinn Kinneksschwerter. Äh, ja. An een huet een Kinneksschwert an sech geklaut. Also, déi heiten alleguer hunn mech, also meng Stad, meng Hauptstadt ugegraff. Mhm. Mee hien war iergendwéi schlecht, awer och gutt. An dofir huet hien d'Schwert vun sengem Papp gehal, fir et him dann do spéiderhin erëmzeginn. Da kann ech mol endlech erëm normal ugräifen hei, dat gëtt och Zäit. Jo, wéi gesot, ech sinn halt mega iwwerlevelt. Well wann ech mol an de Menü ginn, si 6, 67 a meng, meng Géigner, déi stärksten sinn, ech spill sou half Level 30, 33. Guck, 30 sinn déi, sinn dat duebel vum Level. Ups. Wat war dat fir eng komesch Kombi? So. Gehen wir weiter. Ahnst du, was als nächstes kommt? Gehen wir weiter. Psst, hast du das gehört? Da ist irgendwas. Oh ne. Wo kommt er her? Okay, do ginn ech net laanscht. Also, immerhin habe ich dich gewarnt. Es wird immer schlimmer. Ich muss etwas tun. Ja, ja. Oh, net. Ja, et zitt mer näischt of, wéi gesot. Ech muss mol kucken. Guck, et zitt mer e bëssen of, mee ech hunn. Ah, geet zwar. Do hanne kann ech guer net duerch. Ech probéieren einfach mol. Ja, dat ass okay. Nee, do komm ech guer net duerch. Okay. Nee, so, mee en hëlt mer esou wéineg Liewen of, gell? Dass dat an sech egal ass, wéi laang ech heibanne bleiwen. Das ist wie wann du äh, e bëssen Tabak am Bahnhof Ja. Allgemeng an engem Restaurant engem Café. Du mierks net vill dovun. Ah, jo, ech kann eng Heal Potion anklaken, dann ass dat erëm voll bis un hin, gell? Dat ass guer kee Problem. Ah, ech ginn hei an an Eck kucken. Dat ass bei Final Fantasy ass dat ganz wichteg ëmmer. D'Ecker ëmmer kucken, ja. Voilà. Das ist wie bei Pokémon da op Nadeln. Mhm. Das müssen alle Eck kucken, weil kann ëmmer eppes Duerchsiichteges sinn, was du huele kanns. Ja. Ah, da doch nach etwas. Gesäis du mol. Aha. Mhm. Steroiden hei. Ja. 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 Oh Gott. Sprutzt alles von der Seite. Ah, ist hei schon richtig. Ah, da. Muss ich Knöpfchen drücken. Ja, genau. So, ist da nach en do am Chat? Ja, de Chris. Nee, een ass, een ass cool. Langweilig, unterhalte mich. So. Ups. Da war es schon. Okay, gut. Ja. Dann laufen wir den Weg erëm zurück. Op der Platz, wo wir virdrun dran kommen sind, weil die Gas war. Wéi gesot, dat ass eng Eezelschlaferei am Moment. Ja. Typesch Maze. So, Labyrinth. Nöp, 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 nöp. Oh, nerv mal. Ey, ja, das ist ein Speicherpunkt. Nee, voilà, ich gehe da mal nicht hin, weil ich ihn nicht brauche. Ja, und das ist ein bisschen speichern, du. Du, Nee, nee. Hallo Tiger! Ah ja, den Tiger ist noch da. Den Thierry. Ja, de Kevin feelt mer haut. Kevin ass mal ëmmer den kuckt. De Kevin ass net do. Nee. Schued, dass en da mat zwou Hits war, sorry. Ass e bësse méi spéit do ragaangen, Ja, schued, dass ich net teleportéieren kann, well mam Teleport äh, one, one shotten ech se alleguer. Dann net. Hm. Luca. Guck, lo könnt ihr noch von hannen. One Hit. Oder? Nee, aber noch. Hm. So, da si mer hei am Büro ukomm. Ui. Oh. Fënster? Ech kann ankaufen. Damn. Okay. Zugangsberechtigung auf Stufe 4 erhöht. Berechtigung zum Öffnen von Cool. Zugängen der Stufe 4. Das ist immer gut zu wissen. Ja, wéi gesot, ech muss meng Ex noch net unbedingt gesinn. Ja, und ob, ob dat gelästert, ob dat gelästert duerno esou. Ja, hues gesinn, dat ass mega fett ginn. Ja. Wéi gesot, déi Zäit muss ee sech och net erëmgesinn, ganz éierlech. Da gëtt, et gëtt, et gëtt nëmmen, et gëtt nëmme méi Chaos wéi dat, wat et wäert ass. Bist du enttäuschend schwach. Aha. So, up, up. Ob du deine Freunde je wieder siehst? Voilà, hei ass e Safe Raum. An hei sinn nach aner Raim. Okay. Jo, jo, jo. So. Okay, den Nummer schon äh, vielversprechend. Okay. Do läit nach eppes. Hä? Mhm. Ja. Ja, weißt du, mein, du hast mir geschrieben, moi. Du hast, du hast zum Schluss geschrieben, moi. Ah, nee, ich hun just gefrot, äh, wéi du mar schaffs, fir ze wëssen, wéi et haut den Owend fir dech steet. Ja, mee ech schaffen haut anescht wéi moi, well ech d'Schicht getosch hun moi. Dat war deng Iwwerleeung, déi war falsch. Normalerweis war deng Iwwerleeung richteg, mee an dësem Fall war se falsch. Mee wéi ass et, Ausnahme bestätigen d'Regel, ne? Regel huet de Wikinger elo gebraucht. Ech weess net, ob se Nee. De Wikinger fiert duerch all Mier, och wann et rout ass. Regel huet de Wikinger Okay. Ja. Ginn da déi stinn drop. Vorsichtig, jeder Moment könnte dein letzter. Ah! Nee. Ech net. Nee. Wéi steet mat mir op der Kamera? Wat? Do hei kann kann am beschten. Do gesäit dein lo gesäit näischt méi. Do gesäit der. Okay, ma dat ass ganz gutt. Wéi gesinn ech op der Kamera? Ah, ech ech muss och so halb fix drop. Wat ist das? Ah. Steigen in den Lift. Oder oder ich will halt killen. Muss mir da nicht aus, Alter, Mann. Komm hei. Ja. Ah, komm, mir schloen einfach drop. Mécht jo elo näischt aus, wann ech eng fëmmen. Nee, ech man awer Cam aus de Moment. Ähm, nee, allgemeng ëmmer wann, wann ech eng ëmmer ëmmer wann ech eng fëmmen, man ech Cam allgemeng aus. Well ech dat einfach kee gutt äh, Beispill fannen. Genau. Ähm, warte, ich muss kurz an den Editor hei ran. Äh, wou hu mer Cam? Do hu mer Cam an déi deaktivéiere mer mol. Voilà. Haha, das ist meng Schold. Hihihi. Ja, ech hätt awer, ech hätt och, ech fänken awer och elo eng Zigarett un. Wou bass de? Ah, do bass de. Firwat steet do steig in den Lift? Ech wëll awer net an den Lift steigen. Ech wëll e killen. Ah komm, ech lafen an den Lift. Wann si mir dat soen, ech soll dat maachen, da maache mer dat. Ja. Ah, nun geht nicht weiter, okay. Stromausfall? Jetzt muss ich auch noch einen Stromkasten finden. Doch, einen Aschenbecher. Dohinner muss ech, also lafe mer heihinner. Ëmmer fir d'éischt den äh, am géigegesate Wee lafen. Oh, ech haass awer Dungeons ëmmer. Okay, WW ass net de wichtege Wee, well ech ginn do fir d'éischt hin. Nee, ja, voilà, WW ass net wichteg, do ginn ech fir d'éischt hin. Oder ass hei wéi hei, da ass alles zou. Mengs de, dat kritt nach iergendwann op? Ja. Ech muss de Stroum jo wieder herstellen. Ah, feelt och Stroum. Hast du das auch gehört? Hues dat och héieren? Ja. Hast du Angst, so ganz Nee. alleine? Ah. Das ist der Bösewicht, den die ganze Zeit schwätzt. Well méi zum Schluss kënnt nach dick de Plot Twist. Plot Twist? Ja. Yeah. Uh. Ich hun den nach kengem gesot. No 3 Jahren kënnt Plot Twist. So, das ist schon besser. Au! Ah, du schon erëm. Ah, du kënns. Oh, du kënnt dir mech die ganze Zeit so ein bisschen nerven. Äh, do ass e Safe-Raum, do wëll ech net hin. Ja, wéi gesot, ech streamen bal bis Mëtternuecht an ech muss muer awer rëm schaffe goen, ne? Soss hätt ech net nee gesot. Ja, wéi gesot, falls du, komm mal so, wann, wann du do och erëm 10 Minuten éischter Bescheed, 10 Minuten éischter Bescheed gesot häss, da wär alles an der Rei gewiescht. Da wär ech och gären laanscht komm. Oh. Dann nervt dee mech ganz Zäit, egal. Dat gëtt et net. Stress mech mol net esou. Du hues sowieso keng Chance géint mech. Ja, déi deet, déi deet schon e bësse wéi, ja. Okay, hei ass de Lift. Okay, mir mussen lo den anere Wee goen, wou ech hin, egal wéi hinne wollt. Okay. Mee e léisst sech net killen, dat ass de Problem. Dat ass de Problem, mein Jung. So. Hm. Wo bist du da wen? Und davor One Hit. Ja. Ja, ich kann meng Waffe noch opwäerte loossen, also dofir brauch ech déi Saachen. Schon wieder. Sie wëllen och, datt ech dee laange Wee maache, gell? Dat ass dat Schlëmmst dobäi. Komm hei! Ja, Ufu. Ufu. Nee, Utu heescht den Utu. Kreativ. Utu. Okay, cool. Gut zu wissen. Äh. Dann mal halt die Schraube holen. So. Lo kann ech hei erëm weiderlafen. Ja, hëlt hie mech erëm. Damn it. Da kritt deen erëm. Interesséiert sech guer net fir mech, gell? Nee. Hien reganiséiert sech och ze vill. Kee Wäert bei him stoen ze bleiwen. Ah ja, da fehlt Hoffen wir mal, ja. Ach, gut. So. Ah. Die Sachen, da kann ich mich auch gut, gar nicht mehr erinnern, gell? Das Imperium hat seine gesamte Kraft in die Forschung mit Siechern gesteckt. Oh, damit. Natürlich erst, nachdem ich sie dazu gebracht habe. Genau hier, an diesem Ort, haben wir sie gezüchtet. Gezüchtet? Gezüchtigt. Äh, Moment. König Äh, Noctis, mach doch mal von deinem wo muss ich hin? Das ist das Ding jetzt. Kopf Gebrauch. Ja, das kannst du sowieso kein, kein Knöpfchen drücken. So. Ah, okay, die kann ich gut benutzen. Kann ich gut benutzen. Ah, die kann ich benutzen. Kannst du so Dinger regeléieren oder was? Wat denn noch alles zu regeléieren? Ich weiß nicht. Steuern. Ja, oh, damit. Einfach drauf steuern, so steuern ich auch am Weg. Sag doch, das wird Ausschalten. Ah, okay. Ah, okay, okay. Nee, du sind all gut so. Komm schon gut mir raus. Was ist das für Quatsch? Einschalten. Die kann ich nicht benutzen. Okay. Da gehen wir mal hier weiter und gucken mal, was wir hier kriegen. Hast du dich denn nie gefragt, wo die sicher herkommen? Jo, wofür? Ja. Einst waren sie Menschen und Tiere, beseelte Lebewesen. Und du nichtsahnender Dummkopf hast sie massenweise niedergemetzelt, Noct. Oh, du hues ja keng Cross X gespillt, du. Nee, nee. Cross X spielen ich an sich nur, wann du hei bass. Ähm, Stronghold hues du verschitt mat nee gesagt, Nee, och net, och net. Wéi gesot, äh, ja, ja. Ja, bis elo hat ech och nach net wierklech vill Loscht privat, also alleng dat einfach ze zocken. Ja, schued, hä? An Computer d'Spill liken, wann da kritt man den Deel spillen. Age of Empires wär wierklech interessant. Ja, ja, ja. Moossen 2 do, oh mäi Gott, man, da giss mech just zacken, wat déi man do an Truppe schécken. So, elo kann ech den heiten aktivieren, oder? Ja. Da kann ich den, da kann ich hier innen rangehen. Ich kann hier hin, nee, da ist nicht, okay. Da gehen wir durch, ne? Die Infanteristen, die du so nüchtern eliminierst, waren alle einmal unschuldige Oh, 1000, only all meng Fähigkeiten, ne. Mat all menge Fähigkeeten kee Problem. Human versehen und herangezüchtet, bis sie stark genug waren, für das Imperium zu kämpfen. Kanns du bei Age of Empires maachen. So ein Jammer, die unschuldigen Seelen vernichtet, ausgelöscht durch die Hand eines grausamen Königs. Na, fällt es dir jetzt immer noch so leicht, sie umzubringen? Ba, du hues eng Wand, eng Mauer gemaach an hannendrun eng Mauer aus Tierm. Ah, ech kann se net alleguer opman, okay, ech kann nëmmen zwee Stéck beieneen opman. Dat heescht, du muss déi opmaachen, dass du da kënns wou s du wëlls hin. Ja, äh, äh. An elo kann ech heihinner goen. An dohinner, genau wou ech hinner wollt an sech. Ass jo gutt. Hallo GT Lux, hallo Jérôme, wéi geet et der? Wéi geet et dir haut? Äh, ups. Do ass nach een. Do. Gutt, dat freet mech ze héieren. Oh, guter Junge, braver König. Übrigens, das Sympathischste an deinem quirligen Freund Prompto ist, dass er eigentlich aus Niflheim Wer hätte das gedacht? Ein Kuckuckskind in Insomnia. Überraschung! Jo, mir geet et haut och gutt. Mir geet et haut och gutt. Ech sinn zufrieden haut. Ech kann net meckern. Nëmmen ech fänken u midd ze ginn. Lo schonn. Also ass knapps réischt 10 Auer. An ech spillen awer ech spillen awer bal bis Mëtternuecht haut. Also dat gëtt nach e bëssen ekelhaft. So, wëlls du iwwerhaapt hei schlofen oder wat has du vir? Ja. Ja. Okay. Also du bass häerzlech wëllkommen hei ze schlofen, ne? Ëmmer erëm gären dat. Mat där am Bett ze schlofen ass schon bal méi schéin wéi mat menger Frëndin am Bett. Ech weess dat, ech weess dat. Si fir mech sehr zärtlech. Ja. Ech hunn eng duuss Haut. Oh Gott. Ah. Ja, ja. Zugangsberechtigung auf Stufe 5 erhöht. Berechtigung zum Öffnen von Zugängen der Stufe 3. Ah. Das geschitt schon ganz Zeiten da, ne? Ja, hunn ech mer geduet. Ich habe eine V ah, wéi du hues eng VR-Brëll. Ja. Da wëll mer och nach mal eng kafen. Mee déi sinn deier. Ja, mee grad dowéinst. Ech spillen déck gären Horrorspiller. Ja? Ja. Also ech spillen der net vill, mee ech spillen se gären. Ja, ech sinn, ech sinn sou, ech sinn sou kleng Angschthues. Ech loosse mech gären, ja. Hab das Gefühl, da muss ich rein. Aber wie? Brauche sicher die richtige Karte. Ech sinn dach schon dran. Lol. Was ist das? Das ist Bug. Aha. Oh. Das ist Bug. Ja, 240. Äh, ja, das ist da ja. Das ist Bug. Und das Geht aufwärts mit mir. Eine Art Aufzug, wie? Oh weh, wie geht es jetzt wohl weiter? Eindringling geortet. Verteidigungsmodus aktiviert. Okay, da. Die sind also in den Kisten. Das werden ja immer mehr. Komm, komm, Wo sind meine Freunde? Haben sie dich etwa im Stich gelassen? Na, da wieder Selbst Gladio muss einmal sterben. Ignis liegt sicher schon in seinem eigenen Blut. Du musst dich sehr einsam fühlen, so ganz Gehen wir halt mal allein, weiter. ohne Freunde. Hier geht links, ah, hier geht's weiter. Hm. Ja, ja, muss mit dem stark. Oh, schon eine gute Zeit. Dann. Mee ech hunn der esou vill, gell, ech kritt se da. Ja, ja, ech verkafen déck vill, well ech benotze bal keng Potions an esou weider. Ja, zumols op dem Level. Ech mengen, wann s de op mengem schwéieren Schwieregkeetslevel spills, ass et wichteg. Mee op dem Niveau, wou ech grad spillen, ass. Zugangsberechtigung auf Stufe 6 erhöht. Berechtigung zum Öffnen von Zugängen der Stufe 6. Ja. Vielleicht wurdest du hintergangen. Deinen Freunden war ihr Leben wichtiger als deins. Mein Kaktus. Hm. Spitz picken. äh, der geht voll an der falsch, voll an die falsche Richtung, gell? so meng eege Schold, ha? Ich muss meinen Arm, mein Arm hier, mein Arm ist gerade angepennt. Ja. Nee, normal spielen ich sowieso, dann ist das kein Problem. Nee, das ist okay. Du bass schlecht. Halt deng Maul, Kim. Halt deng Maul. Ja, de Kim ass do. Voltix Garage, dat ass d'Kim. Voltix. Rot emol wien hei ass. Well hien net am Discord ass. Hien net am Discord. Hien ass lo am, äh, am Chat. Ich komm do ran, kuck, ich komm do ran. Voll de Bug, Mann. Ja. Ach, hei geet nach eng Kéier no hannen. Dee ka, dee kann, nee, ech weess, ech weess. Ech si gaangen eng Zigarett ze fëmmen, dofir hunn ech se ausgemaach. Hei ass näischt weideres, do ass nëmme Save Point. Do ass net eppes. Reflexverstärker, gutt. Äh. Eng Notiz. Da, da, da. Okay. Ups. Dann wéini streame mär mol erëm zesummen? Ma wo wo mer mol eng Kéier Zäit fannen erëm zesummen spillen? Mär hunn bal keng Zäit méi zesummen ze spillen. Déi kënnt jo net erof. Ja, mir spillen meeschtens ëmmer sou Overwatch zesummen. Ah, da man ech einfach de Stream un. Mee da kann man demnächst machen. Wie gesagt, ich will mal Final Fantasy lo mol op, äh, fertig machen haut. Dafür gëtt dat haut och eng laang Session. An, äh, ah, damn it. Los! Leg nen Zahn zu, oder bist du zum Vergnügen hier? Oh, damn it. Komm schon. Das Wa, wou sinn si? Autsch. Ah, do sinn se. Ah, endlech, Mann, ey. Das war knapp. Wie seid ihr hierher gekommen? Gern geschehen. Ja, ja, danke. Nachdem wir draußen von dir getrennt wurden, hat Aden uns hierher Ma dach, schon nach bis Sonne frei. Ah, damn. Spielt mit uns. Aber wenigstens sind Ja, da können wir wirklich mal eng Kéier zesummen zocken. Können wir wirklich mal eng Kéier zesummen zocken. Endlich Schlecht. nicht mehr alleine, was? Aber. was ist mit Prompto? Ohne ihn ist eure Gruppe doch nicht vollständig. Oh, halt die Maul. Oder gewährst du mir die Bitte, in eurem Bunde der Vierte zu sein? Entsperrung, do. Da scheint jemand drin zu sein. Hun dech vermësst. Oh, ech dech och, mein Herz. Jo, ass mein Herz. Äh. Dohinner muss ech. Wo bass du iwwerhaapt do? Wat mëss du iwwerhaapt do? Ma ech, ech sinn an so enger, an so engem Tuerm an ech muss un d'Spëtz kommen. Wat war dat, déi Spëtz? Bist du sicher, dass du da lang Dat däerf ech net verroden. Ah, wou si dat net am Virfeld schon Ach, gesot wie hunn. langweilig. Unterhalte mich. Äh, ech mengen, wann se opgepasst hunn, wësse wou mer, wësse mer, wou se mer, wou mer hinner ginn. Mee. Näischt. Kommen geschwënn erëm ee Familljenowend. Ah. Ja, kënne mer man. Kanns einfach mëschen, mam SW Familljenowend. Oder wann Sam laanscht kënnt. Familljevereenegung. Ja. So. Wat hu mer dann? Dat ass näischt méi, ha? Wéi ass denn wieder an das Convention? Ja. Bist du fit? Ja, geht, geht, geht. Wéi gesot, ech sinn mer net sécher, ob ech mat ka maachen, gell? Wéi dann? Ech muss kucken, ob ech, ob ech meng, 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 meng Roll déi ech sou versat kréien, dass ech mat ka maachen. Well ech hu kee Congé méi fir déi Zäit. Hey, alles okay? Ech hunn nach een Dag Congé. Bist du verletzt? Nein, keine Angst. Noct. Vielen Dank. Oh. Noct. Hast du dir Sorgen um mich gemacht? Natürlich, Alter, Mann. Blöde Frage. Natürlich habe ich das. Ich wusste, dass du kommst. Ich habe fest daran geglaubt. Prompto. Ich habe mir gesagt, mhm. dass ich nicht sterben darf, ohne dir zu sagen, dass du mir vertrauen kannst. Vergib mir. Ach was. Ich wusste, du kommst. Ich hab grad eppes gedronk. Moment. Hei. So. Die Maschinen finden Lux. Hämmer. Äh. Okay, wir müssen ganz oh, wow. Okay, wie weit muss mir da laufen? Lo si mer erëm alleguer an enger Grupp. Mir feelt nëmmen, dass ech meng normal Kraaft erëmkréien. Ja, das ist Maschine iwwerfallen. Noct. Hörst du das? Was denn? Dasselbe Geräusch wie im Zug. Unmittelbar bevor du keine Waffen mehr beschwören konntest. Es ist ganz nah. Vielleicht kriegen wir Dat so ass deine natürlich Kräfte doof. zurück. Wou ech Wir lo sind dreimal nah. duerchgelaf sinn. Ist es abgeschlossen? Das Geräusch kommt von drinnen. Wir müssen da rein. Lasst mich. Jo. Wie einfach. Ja, nee, dat ass grad déck de Plot Haben Twist. sonst Verstees et eigentlich nämlech, well s de vun Ufank un matkrut hues. nur MI. Ach, Wirklich? Hab ich noch nie drauf geachtet. Ja, genau, genau, genau dat. Ich bin aus Niflheim. Voilà. Niflheim sinn déi Béis. Auch wenn ich hier geboren wurde, fühlte ich mich nie mehr zu Hause als mit euch zusammen. Ihr seid mehr als nur meine Freunde. Uns ist doch völlig egal, wo du geboren wurdest. Du musst dich nicht erklären. Wir vertrauen dir, Prompto. Danke. hatte Angst vor meiner Vergangenheit. Seit wann ist die Abstammung überhaupt so wichtig? Äh. Du hast mich schließlich noch nie wie einen Prinzen behandelt. Ja, stimmt. Verhältst dich ja auch nicht wie einer. Genug jetzt. Komm, mein luzischer Freund. Bist einer von uns. Das wäre also vom Tisch. Okay. Ah. Hat's funktioniert? Die Maschine steht still. Noct, sind deine Kräfte zurückgekehrt? Na komm, probier's aus. Okay. Mal sehen. Na also. Alles beim Alten. Ein hey. Gehen wir. Ui, ui. Na, du pflegst vielleicht. Wann ech meng, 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 meng Saachen erëm hunn. Ah, Moment. Ich muss noch was ändern. Well ech hunn seit seit kurzem e Problem, datt hien automatesch d'Waff ëmmer wiesselt. An domadder ëmmer eng aner Waff hëlt. Äh, boah, wéi geet dat lo net? Okay, da. Das ist mies. Okay, wir sind automatisch wohl schnell Strecke, gell? Ich weiß nicht, wo, wo das, ich weiß nicht, wo hier der könnt. Do, nochmal was. One Ruf. Nee. Ja, ich meine, das das Mod. Probier mal. Ähm, Steuerung. Mhm. Äh, do. Ech huele mol déi normal. Ja. Ech hu se mol zeréckgesat. Kucke mol, datt dat mol ännert, eppes ännert. Moment. Okay, das ist ein Schloss. Okay, damit. Du wolltest gerade ausprobieren, sonst sind sie tot. Ne, früher kommen die schon. Ja, das mein. Ne, guck, aber. So, machen wir dann, denke ja. Okay, ech hu, nee, das, das schon hei. Springen, Würfeln, Ziel anvisieren, nächstes Ziel, freien Ziel, äh, Beschwörung, das ist okay. Aktuelle Waffe. Wéi? 1, 2, 3, 4. Ah, Waffenwechsel, nächste Waffe, vorige Waffe. Uewen. Do. Do steet näischt. Äh, wat? Moment, man näischt aneres. Äh, Moment, äh. Andere. Nee, ich kann halt nicht ändern. Nee, ich kann nicht ändern. Dofir muss ich dat halt an sech äh, raushuelen. Dat nëmmen déi staark Waff hëlt. Ja. Was ass denn déi staark Waff? Déi ultimative Klinge. Dann muss den Durandal raushuelen. Nee. Dat ass en Dingens, dat geet an sech net. Mussen Durandal op ultimative Klinge setzen an dann. Ja, mee de Problem ass, wann ech, ech kann se net méi auswielen. Wann ech net am Kampf sinn, kann ech se auswielen Du normalerweis. trägst ja den Ring. Ich musste. Keine Waffen, keine Freunde, keine Wahl. Einer von uns muss ja schließlich den. So, lo misste mir am Kampf sinn. Lo misst et funktionéieren, oder? Ah, funktioniert. So. Teil finden und die Ah. Welt retten. Und natürlich auch euch drei Knalltüten Voilà. beschützen. Gesprochen Lo. wie ein wahrer Kü Wo muss man her? Erop. Oder? Ja, ich meine, wir müssen eroplaufen. Nicht. Ja, ich meine, wir müssen Der eroplaufen. Ring ist eine schwere Bürde. Doch du musst sie nicht alleine tragen. Ja, unsere Waffen haben wir zurück. Gemeinsam schaffen wir das schon. Okay. Wéi gesot, normalerweis hunn ech 3, 4 verschidden Waffen, déi ech dann esou benotze kann, och dem Géigner seng Schwächt ausnotze kann. Domat maache ech nach méi Schued. Da maache ech beispielsweis nëmmen kritesch Schued. An voilà, dat geet awer am Moment net, well den d'Waffen ëmmer automatesch wiesselt. Ech froe mech dat och. So. Merci. Lass mich schnell. An dann hei, ach, iwwerall. Und so. Aber ich wär, bei dem gebe ich nur Eis zu, weil bei dem, bei dem irgendwie Eis nicht stark ist. Nee, der geht nicht. Ich weiß nicht, wie war. Ich habe schon am Internet gesicht, dass kein anderer den Problem hat. Ich hab Maus schon mal getauscht. Schon Tastatur getauscht. Wéi? Wo darf nicht. Och, damn it. Also, ich mein, also ich muss ich Hi. Ich meine, du, war, du war, war schon. Ja, war, war schon. Ich mich gerade mega verlaufen. Laufen wir mal heiner. Okay. Oh, hier kann ich nicht Bild. Ah, das, das ist voll. Okay. Ja, das ist sowieso alles voll. Ich benutze nicht so oft Magie. Äh, hier kann, hier kann, ich könnte nach nämlich den Kampf. An äh, für einen großen Kampf machen sie immer so, ähm, dass du Elemente auffüllen kannst. Ja. Wie ist du mir äh, ich hab keine Ahnung. Vill Niewenquests maachen. Vill, äh, vill mam, mam Cid, also déi, déi Missioune beim Cid maachen. Da kriss de d'ultimativ Schwert. Ech weess et awer nach. Ähm, a mee well ech grad de Problem hunn, dat de hien jo automatesch wiesselt, Ja. kann ech dat och net ansetzen. Ja, das ist doch scheiße. Ja, das, das, ja. Mee virdru mam Ringo ass dat net opgefall. Okay. Der Kristall wird unser Reich segnen und mich Das ist ein Save Point, die sind auch nicht hin. Wir gehen direkt weiter. Steuern. Okay, auf zum Lift. Zeit für den Schlussakt. Wir sind am Hangar. Wow, riesig. Kommen wir von hier aus zum Zentrallift? Durch das Tor am anderen Ende. Oh, Eure könnte was. Majestät, nicht mehr weit bis zu eurem geliebten Kristall. Als Belohnung für deinen bisherigen Erfolg habe ich ein Wiedersehen mit einem Freund arrangiert. Beinahe hätte er zu deiner Familie gehört. Dass den virdrun déi Schwäiz an sech beschützt huet an méi wollt ginn. Rëm mega Plot Twist da. Äh, ech weess et net. Ech weess et net. Muss ich, muss ich kucken. Nee, ich meine den ganz, ganz schnell fertig. Oh, damn. Okay, das war nicht so geplant. Das war so so geplant. Okay. Ja. Eine Schwachstelle. Komm schon. Boah, komm schon. Das musst du entdecken. An dich, wo ich den Kampf gemacht habe, huet, huet dat mega wéi gedo, gell? Du warst net so overlevelt wéi lo. Mee de Problem war och déi Schwächsten an der Grupp, gell? Da staken ze vill op hien an. Hie geet ze vill. Ja, hie geet ze vill an ze vill oft an déi nei Phas. Hien ännert d'ganz Zäit seng Phasen. Dofir kënnt e guer net méi. Äh, zum, zum Schluss, genau. Mee dat ass guer kee Problem. Da man ech hei nämlech een. Wo bass de? Oh Gott, wo fand ich dat net? Wat sichs de? Äh, Phoenix Feder. Mega Phoenix. Ja, mee dat ass fir een, deen nëmmen dout ass, ass dat bëssen. Phoenix Feder. Und dann Heem gi mer do een Superlexier. Äh, Superlexier. Voilà. Ja, das ist perfekt. Und du gesehen hast, viel, viel schneller in die nächste Phase gegangen. Die imperiale Armee hat kein Erbarmen mit Verrätern. Doch am Ende mussten sie alle einen hohen Preis zahlen. Das ist schrecklich. Also können sie Menschen in Siecher verwandeln. Hey, Gesellschaft! Ja, ech eng Iddi. Guck. Das ist sowieso mein Ultimate. Voilà. Dat war den Ufank. So wird das nichts. Sie werden nicht weniger. Noct, du musst alleine weiter. Was? Wenn du die Kraft des Kristalls hast, haben wir vielleicht eine Chance. Wenn du hier bleibst, sind wir alle verloren. Los, es ist unsere einzige Hoffnung. Aber was ist mit euch? Wir kommen Wo schon muss ich klar. denn hin, jeweils? Los, Noct, geh! Ich glaube, alleine schaffst du es schneller zum Kristall. Komm, wird es nicht langsam Zeit, dein Schicksal selbst in die Hand zu nehmen? Ja, mee ech fannen ech kee Wee fir eraus. Ah, do. Ech wëll awer nach eng Attack, ech wëll nach bëssen, nach bësse wëll ech kämpfen. Fir nach eng Attack. Ja, genau. Ech wëll nach eng Kéier meng grouss Attack do offeieren. Ist gleich soweit. Ja, dann hätten wir immer noch Karl. Voilà. Ah, Attacke! Ah. Ah. Okay, so konnte ich mal. Da wollte ich noch mal. Weiß ich nicht. Der Hangar wird abgeriegelt. Bitte vom Tor zurücktreten. Oh, so nah und doch so fern. Hier muss ich zum Kristall kommen. Opfert seine Freunde für das Wohl der Welt. Ein wahrer Hallo. Auf. Tretet empor, Ah, Euer scheiße. Majestät. Junge, ist gut. Um die Kraft des Kristalls zu erlangen, musst du alles andere aufgeben. Vorsicht am Tor. Tor wird versiegelt. Ja, Ach. Na, zieht er mich runter. Hat mich runter. Ah, okay. Ha! Oh, dann. Okay, komm. Ich hatte eng hallef Minutt, dat war awer net esou. Na, ich weess net, Kollege sinn all gutt, du muss fort. Tor versiegelt. Wehe, ihr sterbt mir. So kurz vereint. Ah. Ob deine Freunde noch leben? Erinnerst du dich an alle, die bereits gestorben sind? Weißt du noch, was ihre letzten Worte waren? Wartet auf mich. Ich bin sofort wieder da. Ah. Nur noch diesen Gang entlang. Genau. Hoffentlich finde ich den Kristall da auch. Ich bin für alle die letzte Hoffnung. Du könnt die, du könnt auch immer von die geilste Musik in die Welt. Lauschtern. Ah, ich mein, ich mein ein bisschen hart. Ich fand die Hannergrundmusik einfach extrem geil. Ja. Das ist typisch bei Final Fantasy Dings, gell? Ah, herrlich. Egal, machen wir mal weiter. Ah. So. Wir wollen überhaupt noch fertig gehen, ne? Der Kristall. Bitte gib mir Kraft. Für den Kampf. Was? Der König des Lichts. Du kannst ihn tatsächlich berühren. Es war einmal vor langer Zeit. Eine Welt, die von einer unheilbaren Plage heimgesucht wurde. Ein kleines Mitbringsel des Meteors. Dunkle Parasiten befielen Eos und verwandelten ihre Wirte in seelenlose Monster. In Luzis lebte ein Mann, der die Kranken heilen konnte. Er bewahrte sie vor ihrem Schicksal, indem er Scharen von Parasiten in seinen eigenen Körper aufnahm. Doch ein missgünstiger König, selbst noch nicht erwählt, fürchtete sich vor der Selbstlosigkeit des Mannes und ließ ihn töten. Er denunzierte ihn als Monster. Ich heiße tatsächlich Arden. Allerdings nur in Kurzform. Den Nachnamen habe ich ausgelassen. Arden Lucis Caelum. Mein Name. Hm. Von wem war nochmal der Name Isume? Nord. Dich als Sterblichen zu töten bringt mir gar nichts. Werde eins mit dem Kristall. Werde zum König des Lichts. Dann werde ich dich, den Kristall und die Kraft, zusammen vernichten und endlich meine lang ersehnte Rache nehmen. Lass dir nicht zu viel Zeit. Ich amüsiere mich hier, bis du zurückkommst. Richtig badass. Ja. Muss lo am Kristall kämpfen. Mhm. Strebe nach Macht. Ja, ja, ja. Ich mein, ich muss lo puer Froe beantworten, méi net. Oh. Denn du bist vom Schicksal auserwählt. Werde eins mit dem Kristall, erhebe dich zum wahren König des Lichts. Dies ist die Prüfung, die ich, der Schwertgott Bahamut, dir auferlege. Was müsstest du fragen? Äh, komm. Sie harren unbeirrt deiner Rückkehr, der Finsternis trotzend. Sie glauben an dich und halten an der Hoffnung fest, dass du dein Schicksal erfüllen wirst. Im Herzen des Kristalls, dort, wo Bestimmung zu erfüllen. Die göttlichen Sechs von den Pakten erweckt, sie alle haben auf diese Stunde gewartet. Nun liegt es an dir, Beharrlichkeit zu zeigen. Erfülle den Ring mit der Macht des Kristalls. Und wenn der Augenblick kommt, da sie vollständig in ihm ruht, wirst du dich zum wahren König des Lichts erheben. Erlöse dann den gefallenen Sohn Lucis von seiner Pein und gib der Welt ihr Licht zurück. Dies ist deine einzige Aufgabe. Äh, worüber müssen Sie mehr wissen? Macht. Von Arden heilte die Siechenden und nahm die Parasiten der Finsternis in sich auf. Doch statt Krankheit brachten sie ihm ewiges Leben. Den Körper besudelt, vom Kristall verschnellt, blieb dem einst selbstlosen Retter die Regentschaft als König verwehrt. Seitdem wird er einzig vom Sinn nach Rache an den Lucis getrieben und so ward die Welt in Finsternis gestürzt. Doch erst wenn er dich, den vom Kristall erwählten und von den alten Regenten beschützten König vernichtet hat, wird er Ruhe finden. Sie ist das einzige Mittel, mit dem der Unsterbliche gerichtet werden kann. Die Königswaffen und die Magie des Kristalls erheben dich sogar über die Götter. Mit ihnen vermagst du der gefallenen Welt Läuterung zu bringen. Doch um diese gewaltige Kraft zu entfesseln, ist ein Opfer vonnöten. Dein Leben für den Thron. Opfere dein Leben im Austausch für die wahrhaftige Kraft. Dann wird alles ein Ende finden. Die Dunkelheit und ihr einsamer Gebieter werden weichen und Eos wird in neuem Licht erstrahlen. Entsage der Welt und den Freuden des Lebens. Erfülle deine Bestimmung als Auserwählter. Sodann öffne dich dem Kristall, empfange die Kraft des wahren Königs. Dat war nëmmen eng Inforonn. Hä? Dat war nëmmen eng Inforonn, nëmmen Ja. Informatiounen. Ja. Es ist vollbracht. Kehre zurück in dein Reich, wo der Herrscher der Finsternis wartet. Stürze den falschen König vom Thron und erfülle deine letzte Pflicht. Da maach dat mol Bouf. Mhm. Bass du da lo? Ja. Ech kann meng Rüstung dann net änneren. Oh. Guck net an déi Mauer, Mann. Der verkackt grad alles. Umbra. Sie warten in Hammerhead? Auf mich? Das Schicksal des Auserwählten. Was ass dat lescht Kapitel? Mm. Die ass geil. Findest du? Findest du net? Kuck eng Kéier. Den groussen. Das ist ja geil. Okay. Was du jetzt siehst? Ah, Kapitel 14 ass et mëttlerweil. Mee voilà, mir sinn. Dat ass lo de Schluss. Oh, entschëllegt. Ass näischt. Ja, das well ech him déi ungedoen hunn. Ech doen se och lo aus, da passt besser zum Bild elo. Ne kann ech net. Ich muss die ganz Rüstung weg ausdoen. Ja. Das ist den Nodeel bei der ganzer Geschichte. Okay. Du musst mal die Kollegen erëm siche goen. Mhm. Die Kollegen sind Sicher. voll eigentlich. Jetzt sind sie sogar in den Städten. Niemand so. So. Ausrüstung, Noctis. Kommen net nach Géigner? Dach, dach, déi kommen. Sou gesäit hee lo aus. Ah, déi ginn Buch. Ja. Okay, weng huele mer? Weng ass déi doten ass relativ gutt. Do hätt ech nach e bësse méi Stärkt. Wéi soll mam Liewen? So, na gut. Na gut, Ding ist das dann. Sehen. Oh. Technik kannst du ein bisschen verschleifen, ne? Ja, ich. Wo sind bloß alle hin? Oh, da, wat déi doten. Dat sinn extrem stark Géigner, dat doten. Ja, mä si sinn awer mega stark. Ja, guck, das war ich keine Rüstung un, gell? Mega schlimm. Oh, damn it. Hal op. Ah. Oh, damn it. Oh, die Rüstung ist schon mega scheiße unterwegs. Das ist gerade mega shitty, gell? Das ist gerade dick Blamage. Äh. Ja, das ist auch ein Problem, weil ich schon eng Waff kann benutzen. Ich kann so viel an der Technik machen. Das liegt irgendwann ein Schwert mit kann machen. Ich kann auch gar keine Ta Taktik angehen. Schon du kann ich das Ding kommt ja. Oh. ich war nicht. Ist hier vergift. Ist hier vergift. Moment. Upp. Ech wiesselen d'Rüstung awer. Well dat mega scheiße ass, dass ech keng aner. Boah, damit. Oh ja, Junge, na, da, hallo? Ich meine, die sind ein bisschen stark, ne? Aha, ich verstehe, ich verstehe. Nee, ass nämlich opgelueden. Okay, dann äh, do mal die doten awer un. Da bringt et jo näischt. Umbra! So. Hoffentlich geht es allen gut. Ja. Mir kréien awer lues lues erëm hin. Kréien lues lues erëm hin. Da war elo einfach déi Faulheet. Drei dicke Dinger. Ulti ass halt einfach geil. Wo sind der Bullen? Ja, das ist mega mies. Das ist mega mies, dass die Bullen do sinn, well ech keng. Äh, ja, géint de, ba äh, géint de Bam do komm ech net un. Dat war. Ja, den ass 84. Do war iergendeppes, ech mengen, géint dee komm ech net un. Kann ich probieren. Komm, ich probieren einfach. Au. Ja, das ist vielleicht ein bisschen zu hoch für mich. Allerdings. Egal, dann lassen wir halt. Ech mengen dat hat schon eng Kéier an der an dem richtegen Game der Schein net laanscht gaangen gesinn. Dat erënnert mech grad un eppes. Ah. Halt mal. Also geht am uns nur, Okay, das wird aber so. Ah, oh, ich muss die große Muckel neu. Geht doch mal, du, mal ein bisschen zu groß halt. Ah, aua. Oh, damit. Oh, damit. Du hast eng mega eklig Kombi gerade, geil. Boah, Decke, du gehst mir auf die Sack, Alter. Oh. Ah, lol. Okay, nach so hin. Bye. Ah, komm, ich schon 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 Ulti übrig für dich. Ja, Ulti. Okay, hallo. So. Voilà. Nee, so, schon Trigger mal raus. Dann grau, ha? Oh, een fehlt, das ist ja. Ah. Oh. Oh. Okay. Have a great time. That's good. Dat war einfach nur de Geruch vu senger gemaach huet. Damn! Geet mech einfach ëmbréngen. Das ist gut. Schlafen lang weh. Das ist gut Spiel. Das ist gut, schlafen lang weh. Ja, dofir wollt ech jo ofkierzen. Wo ass den Auto dann? Ja, dat gesäis de gläich. Was hast du, Umbra? Da kommt was. Ein Auto? Majestät? Ja? Ich bin's. Talcott. Talcott Hester. Der Enkel von Jared. Talcott? Genau. Das kann nicht sein. Doch. Willkommen zurück, König Noctis. Ja. Doch, ist er. Wie? Einen Moment. Majestät, er möchte mit euch sprechen. Das hat Zeit, bis wir uns sehen. Er meint, das hat Zeit. Okay, verstanden. Bis dann. Ich bin so froh, dass ihr zurück seid. Euer Majestät. Lass die Förmlichkeiten. Wir sind doch Freunde. Stimmt. Auch wenn wir uns zehn Jahre nicht gesehen haben. Zehn Jahre? Die anderen können es sicher auch gar nicht glauben. Wo sind eigentlich alle? Normalerweise in Lestallum. Aber hin und wieder auch in Hammerhead. Ach. Ja. Schließlich ist die Werkstatt immer noch dort. Manchmal geben sie Sydney Geleitschutz oder bringen ihr Ersatzteile. Sowas halt. Verstehe. Ach, übrigens sind heute alle in der Nähe von Hammerhead. Darum treffen wir uns dort mit ihnen. An dem Tag, als du verschwunden bist, ist die ewige Nacht über Eos eingebrochen. Dank des Meteors gibt es in Lestallum noch Licht. Alle Menschen drängen sich dort auf engstem Raum. Und andere Orte? Die sind so oft von Sichern angegriffen worden, bis irgendwann nichts als Trümmer übrig waren. Eigentlich wird selbst Hammerhead mittlerweile kaum noch als Werkstatt genutzt. Es ist eher zum Stützpunkt für Jäger geworden. Im Grunde ein Wunder, dass dort überhaupt noch Betrieb herrscht. Alle anderen Läden haben dicht gemacht. Ist Sid noch am Leben? Ja, keine Sorge. Aber er ist noch mürrischer als früher, weil er in letzter Zeit ziemlich oft krank ist. Ich glaube, er hat den Umzug nach Lestallum nicht verkraftet. Die Leute wollten zwar, dass er die Werkstatt ebenfalls verlegt, aber Sid hat einen riesen Fass aufgemacht. Meinte, dass es keine gewöhnliche Werkstatt sei und es in Lestallum nicht dasselbe wäre. Ja, das klingt ganz nach ihm. Zum Glück kommt Sidney nach ihrem Opa. Sie hat sich bereit erklärt, die Werkstatt weiterzuführen. Und Sid, tja, dessen einzige Freude ist mittlerweile das gute Essen, das Ignis ihm manchmal vorbeibringt. Dass die Siecher auf einmal überall waren, hat natürlich zahlreiche Opfer gefordert. General Kor und Iris leiten daher die Organisation von koordinierten Jagdoperationen. Gladio, Ignis und Prompto helfen allen, wo sie nur können. Prompto ist meistens mit der Verteidigung von Hammerhead beschäftigt. Leider hat Sidney so viel zu tun, dass sie kaum Zeit für ihn hat. Und Ignis? Der kämpft auch mit. Anfangs wollten ihn die anderen davon abhalten. Dann haben sie allerdings eingesehen, dass bei der Dunkelheit eh niemand was sehen kann. Er ist immer noch blind? Ja, leider. Aber er kommt sehr gut alleine klar. Keine Sorge. Weißt du, Gladio, Prompto und Ignis sind normalerweise überhaupt nicht mehr zusammen zu sehen. Sie kämpfen alle an eigenen Fronten. Aber hin und wieder arbeiten sie auch zusammen. Ach so. Ah. Da steht erst noch E-Kampf. Wir sind Noch da. Purkampf. Die anderen können es sicher kaum erwarten. Speedrun Ach oder so. sind wir durch? Ich bleib übrigens auch noch etwas hier. Ne, dauert nie lange, Sag dann sind wir einfach durch. Bescheid, wenn ich irgendwie helfen kann. Okay? Na? Was heißt hier na? Hast dir ja ganz schön Zeit gelassen. Noct! Bist du es wirklich? Oh Mann! Natürlich. Wer denn sonst? Nett, dass du auch mal aufkreuzt. Ging nicht schneller. Es gibt viel zu bereden. Gehen wir rein. Okay. Ja, sobald Hammer hat verloren. Geht ab. Geht ab, genau. Das heißt noch die Notizen. Alles abmutzen. Ja. So geht. Ich gucke für die Probe, das ist äh, also man den Showcase. Ja, mir dat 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 hun schon zwei drei Mal probiert. Dat huet leider kee Sënn. Nice. Leider ja. Ech hun och schon probéiert nëmme mam Controller ze spillen. Geet och net. Mécht genau dat nämmlecht. Hues du nach Irgendwas nei für dich Waffen? dabei? Nee, das meng besser. Ups, da. Höppchen. Déi hunn ech schon eng Kéier. Déi hunn ech och schon eng Kéier, déi hunn ech och schon. Déi hunn ech och schon. Hunn ech och schon. Hunn ech e puer mol. Wat mëss du? Äh, brauch ich net. Besten Dank auch. Ja, du hues nëmmen Zeug ze verkafen, wat ech net brauch. Ups. Ja, brauch ich alles net. Vun dem äh, schon vun dem hei vum méi mat. Kannst du trotzdem mit dem Geld machen. Und immer so, so Arzneimittel kaufen, Waffe kaufen. Die Firma dankt. Äh, CD kaufen. Nee, ja, Autotune och. Mee dat ass relativ bëlleg souwisou. Soss näischt? Nee. Dat ass dick vill Geld fir näischt. Ja. Ma hei gëtt jo net vill ze man, da ginn ech jo emol gläich emol raus hei, ha? Du hues mer och näischt ze soen. Soll ech mir opmotzen, hä? Nee, ech hu se, virun ech an déi, dee leschten Dinges do erangaange sinn, schonn opgemotzt. An normalerweis hunn ech net esou vill Neies kritt, dat ech eppes Besseres fannen. Ah, ah, heem kann ich, ah, heem kann ich am Dinge sind du. Ah, hei, äh, Kraftschild. Typen, ja. Vielleicht, äh, ich kann ihm hier normalerweise noch. Ah, ne, hört ihn noch nicht. Okay, schaut. Ignis. Ja, das ist okay. Das ist okay. Ja. Kannst du unten. Das ist okay. Okay, das ist okay. Nee, da brauche ich nicht. Quicksilver ass déi stäerkst, jo, de Rio Plus ass déi stäerkst. Do ass och okay. Äh, do Sturm hin nochmal nicht anders gleich okay. Ich hun nach puer Talenter ze ver äh, nee, äh, Fähigkeiten ze verginn. Äh. Ja, ist gut aus. Schaden verursacht wird von der Höhe, ne? Yeah, mee. Ja, da finde ich. Oh, damn. Komm. So. Ich probiere immer ein bisschen überall zu gehen. Also das ist tot, da bringen wir sowieso nicht, da bringen wir auch nicht. Magie bringt im Moment auch nicht. Tun wir hier. Komm, da kann man noch machen. Das ist mir genug, das ist mir genug. Das ist mir genug, das ist mir genug, das ist mir genug. Oh, ja, was ist das denn? Ah, schon genug. Du kannst schon. Da habe ich noch gar nicht dran geskillt. Ja, kann schon werden. Ich kann nicht mehr. Okay. Äh, wo heiner etwas? Nee, okay. Äh, okay, da können wir, können wir fortgehen. Da fängt endlich der letzte Kampf an. Woo! Ja. Also dann. Langsam sollten wir uns bereit machen für den Aufbruch. Zeit, unsere Kampfkluft anzulegen. Tragen wir sie mit Stolz. Ja. Zieht die Bäuche ein, Männer. Ah, den Ignis kocht eng Kéier. Ja, wat maache mer? Wéi huet e? Ah, okay, äh, nee. Ah, okay, dat, dat klingt schon gar nicht so schlecht. Das plus 400. 800 Feuerresistenz. Feuerrate, da bringt man nicht viel. Hm. Ja, dort muss das was wir machen. Mm, Gladio, ja. Hm. Okay. Nach 10 Jahren Jahren ist Noctis wieder. Wat ass hien? Wieder mit seinen Freunden vereint. Oh. Ach scho ginn sech rëm zerschloen, ne? Mhm. Si hunn och keng Rou an de Panz. Wéi gesot, mar spéitstens 9 Auer opstoen, ne? Dat ass kee Problem. Dat ass mäi geréngste Problem mol. A fir dech? Ech sinn elo déi ganz Zäit um 6 Auer opgestanen, dat ass cool, mol um 9 Auer opzestoen. Ah, da geet normalerweis fir dech. Ja, ja. Wir sind zurück in der Heimat. Ja, endlich. Welch ein bittersüßes Wiedersehen. Und wie? Wen ass denn nach alles do? Das ist een nach do. Was du dat Tiger? Tiger Woods. Seid ihr bereit für den letzten Akt? Ja. Bin dabei. Selbstverständlich. Dann kommt. Bringen wir es zu Ende. Jetzt bringen wir es zu Ende. Bereit, Freunde? Ja. Ja. Alles One-Hits. Machen wir es kurz. Ist eine Weile her, seit wir zu viert gekämpft haben. Weckt einige Erinnerungen. Ich sag euch, uns vier kann nichts mehr aufhalten. Eigentlich hätten wir schon längst ein paar Königskläfen treffen müssen. Was denn hier? Soweit ich weiß, ist ein Stützpunkt zurück. Von sichern in der Nähe. Ach, der müsste sich doch finden lassen. Ah, genau dofir hunn ech. Äh. Moment, Moment, ich muss es gleich fannen. Halt Frosch. Äh, wo ass denn dann den, den Richtsalz do? Nee? Do. Den Goldnadel. Wow. Das war doch versteinert. Also nicht gewirkt hast. Äh, Ines. Eine Schwachstelle. Schon erledigt. Unglaublich. Auf dich ist Verlass, Gladio. Jo, sinn nach do. Ah, du bass gutt. Na, dat bréngt mer alles näischt. Ihr wisst Bescheid. Dat ass och ëmmer ofhängeg, äh, ob. Ja. Ausgezeichnet. Wir haben's Okay. immer noch drauf, Leute. Klingst, als wärst du ein Mit-50er. Ja, genießen wir erstmal unsere 30er. Wohl wahr. Oh. Ja, du bist so geruckelt. Oh nein. Mist. Normalerweise äh, um Schluss Keine von Final Chance. Fantasy Vielleicht sind leit in nie der Nähe etwas, noch Überlebende. weil es Beeilen äh, wir uns. ab dem Moment, dass du beim Endboss opbrichst, kein Save Point mehr gesagt wird. Das heißt, an sich sind die Schluss schon fertig. Ja. vun déier. Wann de glücklich wird. Äh, äh, Ignis, so. Du bist ja richtig schnell. Genau, Eis. Haha, da, bam! Eis wird nicht. Meine Schwachstelle. Okay, Feuer hat auch okay. Zum Beispiel, du bist eng aner méi eng Feierwaff huelen, ne? Well ech weess, dat du vu Feier. Mee voilà, ech kann et. Das war's. Ja, weiter geht's. Jawohl, Euer Majestät. Na, bisschen dovunner brauche ich nicht. Doch. Eis, komm. Auch kein Mensch. Okay. Stets wachsam sein. Seht nur, wie sie uns Verdammt viele. Ja, es werden schon die ganze Zeit immer mehr. Gemeinsam erledigen wir sie. Und angreifen. So. Oh fuck. Ich bin Laser drauf. Okay. Guter Tag. Du bist jetzt so stark wie Reis. Auch dank dir. Aber noch immer nicht so stark wie du. Ach, äh, komm, äh, komm. Nice, die Waffen dort. Alles in Ordnung? Ja, geht schon. Gehen wir weiter. Das war mal. Endlich. Bist du zurück? Guck mal, ob Fenster ganz oben auf der anderen Seite. Ich will euch was zeigen. Kommt mit. Cor, warum bist du eigentlich hier? Um Insomnia für seinen König zu verteidigen. Wir gaben nie auf. Wir wussten, du würdest zurückkehren. Zéi se nach bësse méi erof, also hannen bësse méi erofzéien. Bis äh, bal d'Kant vun, Hier unten äh, ist vun einer ënne unserer kënnt. Stützpunkte. Okay, Obwohl dann ass se ganz op. es mittlerweile der einzige ist. Piu, ist das warm. Kuck mol um Computer, Kommt wéi rein. Grad et sinn. Wéi Auer steet da? 32. Nach ëmmer, okay. Der König ist zurück. Empfangt ihn gebührend. Der König. Was? Willkommen zurück. Majestät! Majestät, wir alle haben auf diesen Tag gewartet. Mhm. Willkommen zurück. Tapfere Krieger. Meine Kameraden. Ihr habt unsere Heimat verteidigt. Danke. Ohne euch wäre die Welt verloren. Die Nacht hat sich über die Welt gelegt. Doch die Finsternis ist nie in unsere Herzen gedrungen. Wir alle verloren Menschen, die wir liebten. Doch wir haben nie die Hoffnung aufgegeben. Gemeinsam kämpfen wir weiter. Bis zuletzt. Und bringen der Welt das Licht zurück! Ja! Unsere Klingen für den König! Unsere Klingen für den König! Endlich hat Lucis wieder einen König. Wie froh sie sind, ihn zu sehen. Aber nicht so froh wie wir. Ich habe eine Nachricht von Sydney für euch. Von Sydney? Sie braucht Maschinenteile, die man nur in Insomnia findet und fragt, ob ihr sie suchen könntet. Wir haben bereits eine Königsglefe am Einsatzort stationiert. Sie ist nicht sehr gesprächig, aber verlässlich. Sicher könnt ihr ihre Hilfe gebrauchen. Äh, okay, lo nach Niewemissioun. Nee, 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 nee. Ich habe das Ziel auf eurer Karte markiert. Die Königskläfer erwartet euch bereits. Bitte seid vorsichtig. Okay. Vielen Dank. Mm, nee, nee, nee. Wir machen keine Niewemissioune méi. Mir rase lo duerch. Äh. Ah, Basis erkunden. Ah, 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 kann man ankaufen, okay. Okay, den hei. Äh, die hunn ech. Ja, ja, äh. Lanze, 205, ja, ja. Ja. Dat hunn ech guer net méi an Erënnerung, gell? Auch ich habe Informationen zu den übrigen Magitech-Truppen gesammelt, die noch hier sind. Es ist unverzeihlich, was sie mit unserer geliebten Stadt angerichtet haben. Ja. Wir erledigen sie. Ich war früher ein Jäger, aber unter General Kor habe ich eine neue Bestimmung als Königsglefe gefunden. Wenn es was gibt, was ich für euch tun kann, dann lasst es mich bitte wissen. Okay. Nehmt diesen Schlüssel. Wie? Damit sollten sich die Durchgänge in dieser Gegend öffnen lassen. Oh, danke. Okay. Machen wir es op de Wee, ja? Wir speichern eng Kéier hei. Wa mer halt miss Niewenmissioun eng Kéier wëlle maache kommen. Ignis, lass uns eine Strategie ausarbeiten. Besser spät als nie. Oh, déi, déi ass, déi ass cool. Okay. Okay, äh. Solange es ständig dunkel ist, klingt das leider etwas unpassend. Ja, tut mir leid. Hier kann ich euch leider nicht durchlassen. Ich habe nämlich den Schlüssel verloren. So was Peinliches auch. Wo könnte der Schlüssel nur sein? Ich weiß, dass ich ihn am Bahnhof noch bei mir hatte. Oh, du dummen Idiot, geil. Wéi? Nee, hei ass wierklech. Hei ass wierklech Ende Gelände. Voilà, mal hei duerch. Ist jo keen Ënnerscheed, oder? Und das wieder. Ich spüre Feinde. Hammer, Ignis. Du liegst wie immer richtig. Seid vorsichtig. Los, macht Ignis! Eine Schwachstelle. Ja, huet den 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 Gladius Mod angekriegt, oder wat? Ah, jo. Vorwärts. Jo. Ah, du komm auch raus. Okay. Ah, okay. So fängt den du. Na, endlich kreuzt ihr auch mal auf. Aden! Herzlich willkommen in meiner Königsstadt Insomnia. Lasst mich euch etwas einheizen. Verdammt, was hat er vor? So. Ja. Lasst uns das Spiel beginnen. Was ist das? Ein Wall, wie ihn einst dein Vater mit seiner eigenen Lebenskraft speiste. Ich habe mir ein Beispiel an ihm genommen, um die Zitadelle vor unerwünschten Besuchern zu schützen. Gut, nicht wahr? Was fällt dir ein? Hast du schon vergessen, dass ihr die Eindringlinge seid? Übrigens habe ich mir einen kleinen Vierbeiner angeschafft, der mein Grundstück bewacht. Ich hoffe doch sehr, ihr habt Hunde gern. Ja, kleiner Vierbeiner, das. Ja, gut gesucht. Ein kleiner Vierbeiner ist gut gesucht. Ich komm, äh, irgendwie so das alles kann ich mich nicht erinnern. Ich weiß, dass es 4 weitergeht, das kann ich mich erinnern. Okay. Was für eine Abstellung kommt sie? Ne? Ja, okay. Ja, Das war doch komisch. Mhm. Gott. Eine Schwachstelle. Mhm. Packen wir's an. Hätte mir mehr erwartet. Trotzdem nicht nachlassen. Eine Schwachstelle. Komm schon. Das ist schon noch kleine Fuß, geil. Okay, nicht schlecht. Ja. Los, Leute. Ja, falsch. Okay. Au! Ich wollte vorholen. Dann hat die Siegerpose Pose gemacht. Ich das alles kann ich mich nicht mehr erinnern. Das ist nicht schlimm. Bin ich so durchgelaufen oder was? Du störst. Oder ass den Ende sou anescht? Ja, hin ass awer och Das war einfach. Ech muss mal wierklech eng Kéier Zäit huelen an hei alles erkunden, gell? Dat so geil aus. Das ist ein kleiner Vierbeiner? Diese Aura. Wir müssen uns in Acht nehmen. Die Aura verschwindet, wenn er tot ist. Wow. Okay, damit. Okay, die gehen direkt gut drin rein. Er hat anderswo genug zu tun. Da können wir lange warten. Wir müssen es alleine schaffen. Sowas kommt mal vor. Formieren wir uns neu. Dreckshöhle. Ich glaube, wir haben keine Chance. So nimmt das kein gutes Ende. Verdammt, wir sitzen in der Falle. Wir können nicht fliehen, also müssen wir ihn besiegen. Ja. Los, Jungs! Erledigen wir das schnell. Ignis! Eine Schwachstelle. Nord, kannst du mit deinen Angriffen irgendwie seine Sprünge stoppen? Ich soll ihn also in der Luft angreifen? Genau. Verstanden. Ich versuch's. Wieso kommt von später gibt von der anderen dann heißt doch schon äh, bisschen Milch gehabt. Eine Schwachstelle. Ich nehme ich egal. Aber ich kann nicht äh, in der Loop holen. Einfach nicht so. Ja, ich müsste Punkte sein. Durchschuss bei hin. Ich zu gesehen damit. Mhm. Das gibt immer Tiger, das ist nicht schlimm. Ja, mit der Dünne regeneriert. Ich mach das. Ja, ich muss die Seite stellen. Ja. Genau, dat wollt ech erreechen. Ja. Das ging du. Okay, nice. Die Kraft des erwählten Königs ist wahrlich nicht zu unterschätzen. Mhm. Der Wall steht immer noch. Gegen so viele kommen wir nie an. Und sie haben uns umzingelt. Verdammt. Es muss einen Weg geben. mich an. Gewährt dem Auserwählten eure Kräfte für seinen Kampf. Dem König, der diese Welt erretten wird. Der Ruf der Kanagi hat uns erreicht. Wir leihen ihm unsere Kräfte. Sein Weg soll nicht hier enden. Möge er das Licht befreien. Ein Gott. Also irgendein Gott. Ja, das sind noch Götter. Also das ist auch eh gut an sich. Das ist alles aus einem Ding. So gut. Musik ist episch. Da sind die da. Okay. Äh, Gott äh, des Kampfes. Luna. Danke. Noctis. Mein König. Gib nicht auf. Ja. Die ungebändigte Kraft der Götter. Wir kämpfen nicht allein. Sie stehen uns bei. Noct ist auch für sie die letzte Hoffnung. Ja. Und ich werde sie nicht enttäuschen. Mengst du, ich kein Spiel haut nach fertig? Ja, sag mal ja. Teil das mit früher. Ja, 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 ja. Ich glaube, hier können wir uns ausruhen. Merken wir uns den Ort, falls wir eine Pause brauchen. Ja, sprechen einfach mal äh, approximativ. Für heute haben wir genug geschafft. Ruhen wir uns aus. Okay. Okay. Kein Problem. No, machen wir den End, gebe ich so. Wieso? Das kann sein, dass ich in Erinnerung holen kann. Das ist mega schlimm. Ja. Wieso? Ich kann mich nicht mehr dran erinnern. Lo kënnt, nee, ja, lo kënnt nach ee Boss. An dee kann ech mech nach erënnern. Ich weiß auch Moment. Ja. Nee, das sind Endboss, mit dem kein Land. Ifrit ist das misanthropische Gegenstück zur menschenliebenden Eisgöttin. Er wollte euch unbedingt begrüßen kommen. Genießt die Show. Ich warte im Thronsaal auf euch. Ifrit. Feuerball. Na warte, dir wird das Lachen schon bald vergehen. Dorunner kann ich mich erinnern. Noct, hier lang! Schnell! Er greift wieder an! Er kommt! Neuer Versuch. Ich gebe dir Deckung! Hier. Okay. Auf ihn! Ja. Ich so manchmal nicht so viel Schwert. Ja, bin auch noch das helfen. Geht da gut runter. Sind da, äh, ist das... Nein, das ist nicht der Endboss. Hey, Tobi, wie geht's dir? Noch nicht, aber wir sind bei den Endbossen. So kann man das sagen. Nicht mal das bringt ihn um. Die Lage ist ernst. Ich glaube, jetzt ist es. Wir müssen die Flammen löschen! Ich weiß, ob man die, die Flammen löschen muss, aber naja. Kann keine Magie ansetzen. Komm, ich setze, ich probiere mal meine Magie anzusetzen. Ausrüstung. Noctis, du. Ups. Das war mein Legendenfehler oder Feuerer, Blitzra. Aber das ist dann. Eine Schwachstelle. Das erledige ich. Keine Zeit zum Verschnaufen. Hallo? Ich stecke doch alt, Mann. Ah, gut. Diamantstaub. Es ist vorbei. Ja. Seine gepeinigte Seele kann endlich ruhen. Noctis. Unser aller Beistand ist dir gewiss. Ach. Vielen Dank. Ich halte mein Versprechen. Ja, der Rote war der Böse und die anderen waren alle gut. Ja. Ja, wie gesagt, du hast ein bisschen was verpasst. Ähm, und zwar, ich bin in den Kristall reingegangen. Und im, um die Macht des Kristalles aufzusaugen, hat Noctis sich zehn Jahre gebraucht. Und das heißt, es gab einen, äh, einen Timeskip von zehn Jahren. Deswegen sehen sie alle älter aus. Der, das mit dem Schwert, das war ähm, Biomut oder Biofmut. Wie der. Ja, genau. Das war vielleicht ein mitreißender Kampf. Dir wird das Lachen schon noch vergehen. Du bist der Nächste. Den magischen Wall mögt ihr durchbrochen haben. Doch du weißt ja, dass es noch einen gab. Den alten Wall der Könige von Luzis. Dass ich das noch erleben darf. Ein Kampf zwischen meinen Erzfeinden. Du bist der König des Lichts. Ein Siecher. Oh genau. Dass ich Jahre weg war, war auch nicht gut, weil die ganzen äh, Siecher, also die Bösen hier. Hallo? Ah ja, das war. Weil ich falsch Waffe. Ja, das war mies. Den Haltebus konnte ich mich auch beispielsweise kann ich mich erinnern. Wow, okay, not bad, not bad, okay, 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 okay. Äh, weißt du, ich will jo mehr als genug davon, ne? Moment, doch. Das ist ein Kopf gefallen. Den Haltebus konnte ich mich auch gut erinnern. Nee, den, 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 den nicht weh. Ich will mit dir anreifen. Hopp, hopp. Oh Gott, ja. Ja, ich muss oppassen. Äh, gib mal in normal Elixier. Eine Schwachstelle. Aua. Ah, ich mal. Äh, also, Okay. Ich bin dein Schild, weil ich an dich glaube. Darunter kannst du vielleicht auch wieder ran. Die Dunkelheit hatte mich in ihren Klauen. Vergebt mir. Aber wie geht's dir? Ja, äh, ganz gut soweit. Äh, ich habe also die Sehnenentzündung ist nochmal nicht ganz weg. Das heißt, ich werde es zwar streamen, ich werde auch spielen, aber nicht zu oft. Ja, und, Bist du okay? Tut mir leid, dass du mit so einem brüchigen Schild wie mir vorlieb genau. musst. Genau. Aber noch kann ich stehen. Gehen wir. Genau deswegen bin ich gerade OP wegen dem Kristall. Okay, wo muss ich hin? Ja. Okay, ich muss, wie es aussieht. Teil von Adens krankem Plan? Ja, er hat ah, uns da einen geht's Empfang vorbereitet. Okay. Funktioniert der Aufzug etwa noch? Ja, sieht ganz so aus. Er führt uns direkt zu sich. Sähe ihm eigentlich ähnlich, jetzt auch noch Verstecken zu spielen. Ja, ich muss die Knöpfe drücken. Bleibst du so, so alt oder wieder jung? Ähm, danach, ähm, um äh, alle Nebenquests noch weiter zu machen, kann man in der Zeit reisen. Man behält alle seine Stats, aber äh, man ist halt wieder jung und kann noch weitere Quests machen. Dann kann man wieder alt werden, hier noch ein paar Quests machen. Das kann man alles mit Umbra machen. Wenn du schlafen, bevor du schlafen gehen kannst, kannst du das auch alles einstellen. Und dieses Spiel hat dann wohl im Thronsaal sein Ende. Da wartet er sicher auf uns. Der Dreckskerl macht echt, was er will. Er hat sich die längste Zeit amüsiert. Ja. Ich bin bereit für den Kampf. Gladius, Prompto und Ignis. Für Blonden mich äh, raus und Ignis noch gut in der Wehe. Ja, trifft was. Willkommen, Erwählter des Lichts. Und die kann ich mir doch cool nicht erinnern. Aber null. Ja. Jetzt weiß ich, wie sich meine Gegner fühlen. Eine Schwachstelle. Oh, so. Eine Damit. Schwachstelle. Geht schon. Bin so viel. Ich kann sie sehen. Das ist die gleiche An. Wow. Hallo? Boah, das hat er schon noch nie. Da. Was ist das? Ich kann sie sehen. Oh Gott. Hallo? Hallo. Du hattest mich schon akzeptiert. Und heute kann ich mich endlich dafür revanchieren. Oh. Damn. Wie gesagt, das ist mega, oh, das ist grad mega neu für mich, geil. Ich kann mich überrascht. Boah, wie geil. Ich bin grad übel überrascht. Weil an das Ende kann ich mich wirklich nicht erinnern. Sei nicht so leichtsinnig. Das hat nichts mit Leichtsinn zu tun, wenn man seine Freunde beschützen will. Keine Sorge. Mir geht's gut. Hoffen. Hoffen wir. Ups, ups. Ja. Ich kann, das kann ich mich mehr erinnern. Mhm. Eine Schwachstelle. Boah. Eine Schwachstelle. Vertrau mir, Nord. Irgendwie ist jetzt. Was ist das hier? Also 2, 1, 4. Okay. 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 Oh Gott. Niemand wird Noct aufhalten. Das lasse ich nicht zu. Ah, ja, gut, kein Problem. Oh! Das ist Quicktime-Event. So. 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 Okay. Oh, damit. Ja, okay. Das hat natürlich Sinn, den umzuwerfen. Also, wenn man, ich hab den hier. Ah! Muss ich auch, äh, an, an, muss ich auch mal getroffen, ja. Eine Schwachstelle. Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Äh, was das? Moin, na, was rum du? Äh, spielst du das Spiel nicht? Steam-like. Angezeigt, das. Doch, ich, doch, ich spiele es über Steam. Ah, moin, äh, Quid, was rum du? Äh, voilà. Ech war am gaangen dat doten ze man. Ähm. Ah, komm. Wo sinn ech? Oh, damn it. Das war cool. Oh, damn it. Okay. Moment, äh, ich lese äh, dann Kommentar gleich, oh, Tobi. Ich bin gerade Oh, ja. Du hast dich bewiesen. Ja, ich will ja auch demnächst mal wieder mehr streamen, aber wie gesagt, ich muss noch ein bisschen langsam machen wegen der Hand. Heute musst du dein Schicksal erfüllen und die Welt von der Dunkelheit befreien. Erlöse meinen Bruder Arvid von seinem dunklen Fluch. Freunde, ich danke euch. Eng 100 Megabyte Bit. Bleibt nur noch Aden zu besiegen. Als Kind habe ich diesen Raum gehasst. Echt? Warum? Immer wenn nur noch ein bisschen. Also, bist du bereit, Noct? Ja, nein. Wartet einen Augenblick. Prompto? Zeig noch mal deine Fotos. Wie? Äh, klar. Darf ich eins davon als Erinnerung mitnehmen? Klar. Gerne. Okay. Hier. Such dir eins aus. Nice. Mach das, Tobi. Mach das. Du könntest ja ein Foto aus einem Kampf mitnehmen. In wie vielen Läden wir waren. Hat richtig Spaß Die Hälfte der gemacht, so Fotos viel ist nicht zu da. sehen. Ja, es war schön, die Welt zu erkunden. Ah, hier. Was für ein Okay, tolles sind sie erst Auto. wieder da. Es hat uns wirklich bis zuletzt begleitet. Der Regalia? Er hat uns auf unserer Reise beschützt. Ignis Kochkünste haben das Zelten beinahe angenehm für mich gemacht. Das war vielleicht ein Kampf. Dachte, wir packen's nicht. Ja, Ja, auf unserer geht auch Reise nicht. haben wir es mit vielen harten Gegnern aufgenommen. Okay. Es steht nicht, dass die echt Fotos im Video sind. Das ist schon Idioten da. Bist du dir ganz... Noct. Dieses Foto soll's sein? Ganz sicher? Ja. Sind das etwa? Ja, aber wie gesagt, die, die Hälfte der Bilder fehlt leider. Sonst hätte ich nämlich ein, äh, ein Bild genommen, wo alle drauf sind, die ich in der Geschichte gesehen habe. Du kamst, um den Thron zu besteigen. Ja. Also mat enger 100 Megabyte Leitung ass. Ist das der Ich hoff's ja. Runter vom Thron, Hofnarr. Da sitzt der König. Wie gesagt, ich kann mich an den Endboss gar nicht mehr erinnern. Das ist gerade voll. Gewartet, Noct. Ich bin voll weit weg. Oh, wie lange ich gewartet habe. Endlich. Heute Nacht endet die Linie der Luzis. Mann, der Typ ist echt nachtragend, was? Zeit heilt wohl nicht alle Wunden. Sitzt er auf dem Thron? Ja, aber nicht mehr lange. Der Platz gebührt mir. Was soll das? Denkst du etwa, ich hätte so lange gewartet, um gegen Günstlinge zu kämpfen? Komm schon, Noctis. Äh, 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 okay, dann ich halt die andere Seite rum, das ist gut. Wie gesagt, ich hoffe, dass der Endboss jetzt kommt. Weil ich kann mich wirklich nicht mehr wirklich dran erinnern. Okay, hier, hier, doch, doch, hier wird wieder einiges in Erinnerung gerufen. Aber das vorher, pff, keine Ahnung. Doch, jetzt kann ich mich erinnern, weil, weil der Endboss war draußen auf der Straße. Sehen, das weiß ob ich noch. Aus dem ignoranten, schwachen Prinzen ein weiser, starker König geworden ist. Ich hoffe, du enttäuschst mich nicht. Also, beginnen wir. Nein. Beenden wir es. Der erwählte König des Oh. Lichts und der von allen verabscheute und verstoßene König. Wie gefällt dir meine schöne neue Welt? Ich habe mir Mühe gegeben, sie unrühmlich zu gestalten. Mehr hat der König des Lichts mir nicht zu bieten. Schwach, viel zu schwach. Streng dich gefälligst mal ein bisschen mehr an. Autsch. Hast du nun mächtige Kräfte erhalten oder etwa nicht? Ah, damn it. Einfach so gut wie im Kaktus. Ja. Das ist auch der, der, den einzigen Mod, den ich drin gelassen habe. Die anderen äh, waren nicht so cool. Wozu jetzt noch die Nacht beenden? Das Licht würde nur Elend zutage bringen. Sieh an. Endlich scheinen meine Rachepläne aufzugehen. Mein großer Traum geht heute in Erfüllung. Keine Sorge. Noch ist es nicht vorbei. Na, das wollen wir doch mal sehen. Wer ist stärker? Der Kristall oder ich? So gefällst du mir schon weitaus besser, König Noctis. Hallo? Komm schon. Ich hab keine Ahnung, was ich gerade mache, gell? Das ist schon. Nee, schön zu kloppen. Aber ich bin auch gut drauf. Ah, dann nicht. Okay. Wo hat der so viel Power her? Der andere. Ja, der, der andere ist ja der Böse. Das ist ja normal. Der hat sich Ewigkeit von der Dunkelheit ernährt. wird wohl zuletzt lachen. Sieh an, sieh an, wen haben wir denn da? Die Herrschaften sind nur hier, um deinen Tod zu bezeugen. Als dein Vater starb, warst du mit deinen Freunden in der weiten Welt unterwegs und hast dich amüsiert. Und als Luna starb, hast du vor Erschöpfung ein Nickerchen gemacht. Denkst du, zehn Jahre reichen, um stärker als ich zu werden? Hast du eine Ahnung, wie lange ich in der Dunkelheit verbracht habe? Damit. Ich kann mir aus. Oh, mit, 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 Nee, ich kann mir ausweichen. Das Schönste bei. Ja, gegen 13 Waffen. Sieh an, des Vaters Schwert in des Sohnes Hand. Es ist vorbei, König Noctis. Vertreibe die Dunkelheit und gib der Welt ihren Frieden zurück, während ich erneut vergessen werde. Aber diesmal wirst du Frieden finden. Schließ die Augen. Du wirst sie nie wieder öffnen müssen. Ich warte im Nichts auf dich, Noctis. Virun 12 Auer. Ja, virun 12 nach fertig geworden. 5 vir 12, ganz genau 12. Wir sind durch. Hat auch lang genug gedauert. Wie laang hues de dofir gebraucht? Das sehen wir danach, wenn wir das bei Steam gucken. Ich wünschte. Ja, ich weiß. Viel Glück. Du schaffst das. Prompto. Gladio. Ignis. Viel Glück. Denkt dran. Gebt niemals auf. Leb wohl. Noctis. Majestät. Das wirst du gleich sehen, Tobi. Bis bald. Zurück. War ein langer Weg, aber ich bin jetzt soweit. Ich danke euch. Luna. Jungs. Vater. Unsere Erinnerungen geben mir Kraft. Könige von Lucis. Kommt zu mir! Vater, vertrau mir. Wow. Mal die Finger wieder in die Tastatur machen. Und ich glaube es mein, dass das. Na, da tut noch was. Moment, da kommt noch was. Ja, ja. Fertig? Ja. Und los! Echt unglaublich. Willkommen im Leben, Prinz Noctis. Wir sind zu schnell gefahren. Aber wenn's doch so einen Spaß macht. Ein schöner Einstand jedenfalls. Ach komm, Gladio. Was denn? Das schaffst du auch alleine. Von wegen. Als würden wir einen Unterschied machen. Pronto. Finger an die Karre. Ihr solltet euch den Atem sparen. Und du mit mir tauschen, Ignis. Du warst doch gerade erst im Wagen. Ja, genau. Ja, das war es. Das war's. Vielen Dank für eure Aufmerksamkeit. Vielen Dank, dass ihr alle zugeschaut habt. Merci, dass ihr genug geguckt habt. Vielmals Merci fir dobäi sein. Merci fir d'Ënnerstëtzen. Oh. Sinn awer och gutt, dat et fäerdeg ass. Da kënne mer demnächst een anert Spill ufänken. Also da kënne mer demnächst mal en neues Spiel anfangen. Und jetzt wollte ich euch mal fragen, die Leute, die noch da sind, die noch Lust zu schreiben haben. Ja, das ist die Frage. Was kommt als nächstes? Was habt ihr eine Idee? Habt ihr einen Favoriten? Weil bei mir würde es jetzt ähm, Devil May Cry heißen. Von 1 bis äh, 5. Oder, ähm, was ich auch noch äh, gerne mal, mal spielen, äh, spielen würde. Ja, DMC, okay. Ja, please. Okay. Wéi gesot, den, den, den éischten Deel hunn ech och nëmme bis an d'Halschent gespillt, den zweeten Deel hunn ech nach ni gespillt, also et wär och eppes Neies fir mech dobäi sinn. Die Dark Siders Reihe. Dark Siders Reihe, ja. Okay, Dark Sides, da habe ich auch schon mal eins mal reingespielt. Das ist auch so eine Art, ähm, also, es geht in, in die gleiche Spielrichtung wie Devil May Cry. Vom, vom Gameplay äh, Haus her. Also würde ich sagen, wir machen Devil May Cry 1, 2, 3, 4. Und dann das Pre-Sequel. Ähm, danach machen wir dann Darksiders, wenn das dann immer gewünscht ist. Seht mal. Was? Moment, ich guck, äh, mein Handy ist aus, ich kann leider nicht gucken gehen. Ich kann leider nicht gucken, gut. Ich will leider mein Handy okay, Akku méi. Hey, nicht schlapp machen. Wieso, dann äh, ass fir d'nächst Devil May Cry ungesot. Ech freeë mech drop. Dorobber freeën ech mech. Well soubal, soubal ech dann äh, out of Handy, also mein Handy erëm Akku huet, kucken ech, okay? Dann schreiben wir do weider. Voilà, ähm, wéi gesot, Nike, villmools Merci, datt der nogekuckt huet. Villmools Merci, datt der mech ënnerstëtzt. An dann am nächsten Stream wäerte mer dann mat Devil May Cry ufänken. Äh, wéi gesot, mir wäerten, mir wäerten zwischenduerch och vläicht een, zweemol méi oft wiesselen demnächst. Awer well, well d'ganz Zäit dat nämmlecht spillen ass net esou cool, wéi ech mer geduet hunn. Well awer so zwischenduerch, ne? Genau, genau, ich wollte mal so, so, so Deeg. Also irgendwann mach ich mal so Deeg, wou wat kënnt. Mee well ech dat am Moment net sou wierklech plangen, wéini wat kënnt, soen ech ëmmer sou an der Woch gëtt egal wéi um Hauptspiel weidergemaach, am Weekend kënne mer da kucken wat mer spillen. Zum Beispill den nächste Weekend huet de Kim sech scho gemellt fir e Sonnden e bëssen eppes ze spillen, muss mer nëmmen kucken wat, Overwatch oder Heroes of Storm kann een dat spillen oder Fortnite. Kucken wéi op de Fio vläit nach Loscht huet ne, mol erëm eppes zesumme maache mat den aneren. Ähm, ja. Wéi gesot, an der Woch dann äh, Devil May Cry an dann Weekends oder spielt Last of Us. Na gut, Story. Ist ziemlich lange her. Wéi gesot, dat sinn alles Spiller, déi mer noeneen ouni Problemer spille kënnen. Oh, et gëtt mech geruff. Vläit de Weekend, vläit de Weekend kanns de matspillen. Ech si mer nach net sécher, wat mer do genau maachen. Scheiße. Was ist? Also ich. Ja, ech hu grad e bëssen domm gezu, well mech hei esou gestéiert huet. Scheiße. Weiß auch nicht. Mir fehlen die Worte. Es ist so. Ich bin mir meiner Sache sicher. Aber wenn ich hier so mit euch sitze und rede, Äh, ech maache elo aus. Ech gi elo schlofen. Ech muss mar um 9 Auer opstoen. Am liebsten Wéi gesot, ech hunn ech hunn nach ee Gaascht hei, den, den Sam. Deen huet elo ganz Zäiten net héieren. Mee voilà, deen ass och ganz Zäiten hei an voilà, elo maan ech mech äh, am, also op de, op Kann ich Fernseh e bëssen Netflix kucken gut oder nach e bëssen verstehen. Fernseh kucken. Dass ich das mal von Gemütlech dir schlofen höre. auskléngen loossen an pennen an da mar op d'Aarbecht. Wunder geschehen. Ah, de, de Quiz seet léif Gréiss. Schéine Bonjour zeréck. Schéine Bonjour zeréck vum Sam. Du hues en och schonn eng Kéier an engem Video gesinn. Ja. Ja, wou mer den, wou mer déi ee Livestream gemaach hunn. Den Owend, wou mer dat komescht Klammspill gespillt Ja, ja, genau, genau. Ja, ja. Dat muss mer eng Kéier maachen. Ech muss dat och eng Kéier mat engem anere man. Dat ass och sou eng Idee, wou ech méi oft sollt maachen. Vielen Dank, Jungs. Mee dat ass vläicht dann léifst esou e klenge Büro extra dofir angeriicht, sou zwou zwou Couchen, wou ech dann en alueden, wou ech dann och e bëssen interviewmässeg maache kann. Weess du, weißt du, lueden ech sou Lëtzebuerg Bessere. Youtuber, Streamern an. Dann zocke ech mat Freunde deenen e gibt es bëssen an nicht. währenddessen froen ech se. Well dat ass eng Idee, déi wou ech scho méi laang hat. Ech hunn se schonn eng Kéier mat der ausprobéiert, mee den Hannergrond huet mer net gutt gefall, dofir ech géif et esou gären. Am léifste géif ech dann am Keller, mäi Keller hei déck opräumen an esou e kleng Studio dran bauen fir all meng Iddien. Ass mir, ass, dat ass mol net dat, mee. Ah, ech zielen dat duerno. Ech zielen dat duerno. Maja. Guck mal, eis den Ending awer nur nach un. Dat muss den, et muss een déi Leit éieren. Genau, och wann ech et net alleguer virliesen. Ja. Sobal Computer aus ass, ass et ok. Nuecht Tiger! De fetten Post hostet déi schon automatisch. Oh! Villmools Merci fetten Petz fir den Host. Also du hostest mech zwar automatesch, mee villmools Merci an häerzlech wëllkommen dir 3 Leit. Mir sinn awer och lo um Enn, leider Gottes. Leider Gottes si mer och lo um Enn. Mee mir éieren nëmmen nach d'Leit déi dat Spill produzéiert hunn. An dann maan ech och aus. Ja, wéi, äh, wéi gesot, ech wëll demnächst e bësse méi produktiv ginn an ech hunn och esou esou eng Videoidee am Kapp. Déi vläicht e bësse witzeg kéint ginn. Lo geet no eng no no 10 Joer d'Sonn réischt eng Kéier op. Ja. Muss der virstellen. Ja. Ich sag mal, bei Blut ist es. Ah. Hier, Blut, wo du Vitamin D kriegst. Ja. Da da geht dick gut op äh, of du den Skandal skandinavische Länder, weil du so, so lang dunkel ass. Sinn dat déi oft. Final Fantasy ist eng schéin Welt, gell? Ich hau mich dann aber hin und wünsche dir eine schöne Nacht. Ja, wie gesagt, wir machen auch gleich Schluss. Wir gucken uns nur das Ende an, weil das gehört sich. Man sollte das Ende nicht wegdrücken. Auch wenn es so ewig lang ist. Luna Freya. Du warst Aber wie tapfer. gesagt, der gehen will, kann Vielen gehen. Dank, dass du meinem Sohn den Ring Und dann wünsche ich euch alle, alle, an alle, die jetzt gehen, eine wunderschöne gute Nacht und wir sehen uns beim nächsten Mal. Für alle, die lo ginn, eng wonnerschéin Nuecht. Da gesi mer eis äh, bei der nächsten Kéier. Doch ich bin stolz auf ihn. Ah ja, klar. Ich wünsche Du hast dich jetzt voll spoilern lassen. Du hast, du willst das Spiel an sich noch fertig spielen und hast dich schon spoilern lassen. Du hast ja nicht alles gesehen, soweit ich weiß. Wie schön. So ein schönes Ende. Final Fantasy. Finito. Woo! Danke. Finn. So, dat war et. Wéi gesot, da wënschen ech iech dobaussen alleguer een schéinen Owend. Äh, zur Belohnung fir d'Duerchspille hältst du ein Ausweis-Zertifikat. Hopp. 41 Stonnen hunn ech gebraucht. Eng Woch! Eng ganz Woch hunn ech gebraucht. Ja. Immerhin. Eng ganz fucking Aarbechtswoch hunn ech gebraucht fir duerchzespillen. Net schlecht. Net schlecht. Déi haten mer schon, ja. Ah, sinn eigentlich alleguer. De Problem, déi éischt feelen. Ech froe mech, wie war. Ja, dat ass schued. Äh, entweder, komm. Komm. Sou, wéi gesot, mär sinn fäerdeg. Mär gesinn eis beim nächste Kéier erëm, da mat Devil May Cry oder wann ech bis virun dem Weekend nach net dozou kommen, mee wahrscheinlech man ech dat moar den Owend eng Kéier, wahrscheinlech. Da fänke mer moar den Owend mat DMC un, mat dem éischten Deel. Bis dohinner wënschen ech iech schéin Nuecht. Wir sehen uns bis morgen. Morgen fangen wir mit DMC. Und dann äh, vielen Dank. Bis dann. Ciao.